Insung mite kinepi nahi lou ham? Itia lom lou na thim thu kisut hitam? Jan mang din jong alom poi na khankho hi. Achom taloi boi, achom ngei bol khom lai hi. Na len gol cheng le vang khu miten, o nang bei jin kipa gol nop jong hei nom talou. Thao lha pe in hung lai len pin, vang kho angui, angui jou te o boi. Sum le sil a lhat thei hile chun boi, lhat tang kate chun le son ka nao van choi. Hiti ding a lai tan sa na hi hai boi. Ka sang thim poi, nei gonpi pul dou ka na. Achom taloi boi, achom ngei bol khom lai hi. Na len gol cheng le vang khu miten, o nang bei jin kipa gol nop jong hei nom talou. Thao lha pe in hung lai. Lhanmun te ho i jot theina ding uva Pathen huhna taona hi, Pu Hethang het deken aman hin neipeh untin, chuteng le hiche a kona hi, lhanmun lang chu i kalson ding ahitai. Tun Hethang het deken phat ho jouse lhandoh din kan kou nahi. Panpi le nei taona nei hite. Ka bonchauva eingailu a hing jing ka Pa thengtah ka Pathen. Nikho le phat te ho ka sim uva ahile, tuni nikho jong hi tolbol nikho 19 nahin puilhung uvin, achesa nikho a ka cha ka nao ka ngailut tah u, a leiset hinkho ana chai a, tunia jong Pakai hiche insung mite hon ngailut hetchenna lhansong ahin bolpeh u, kin gon ahin nei uvin. Tuni din an phat tah in jong Pakai hiche toh gon ka nei te ho hi, ka phat ho hi, nangman lungmong tah a nei umpi uva, pan thei ta dinga ka um jeh uvin ka kipah un masat, na koma kipa thu seiyin na min theng kahin thangvah in ahi. He Pa, program kahin manna sung uva, nangin na chate ho nei umpi uvin lang, tua hi lhan lam kahin jot uva, lhan program ho kahin jot ding ahi tah jeh uvin, ka kimanchahna ding u lamkah tuikah hijongle nangman nei lhonpi uva, lungmong tah a hiche program khat hi kahin chai uva, nangma loupina te ho jal a hi Pakai, kipa thu seiya jona ka chan theina ding uvin, na chate ho hi Pakai na venbitna tuni chana nei puina chu uva hin, maban ka kalson ding na ho jouse uva hi, nangin na chate ho hi ei lamkai uva ei mapui un kati a, ka phat ho ahin, ka hinkho nangma khut thengtah a kilhan doh in, ei huhhingpu Pakai Jesu mina ka boncha ding uva ka tao ahi. Amen. Lhanmun lang hi, tua hi i mano ding u ahin, kin thempu hihen lang chuteng le in nei ho hung masa uvin kati uvin, chuteng le deacon board ho, chuteng le mun a hung lamkai ho, chuteng le mipi ho, hitia chu Ahsi lungmol banga maimang nahi. Nachun le jo kinepna sihtui banga lungmang hita, kaden kasang them thei poi. Achom taloi boi, achom ngei bolkhom lai ni. Nalen gol cheng le vangkho miten, o nang beisin kipa golnop jong hei nom talou. Thaolha beh in hung lai lenpin, vangkho angui, angui joute o boi. Janglum song a jet din namel lom poi. Mel lom bangin nalung song kajem tauve. Thangvahna kon hin ve o, nalung oi nam. O janglum song, kanauva nahi tai mo. Achom taloi boi, achom ngei bolkhom lai ni. Nalen gol cheng le vangkho miten, o nang beisin kipa golnop jong hei nom talou. Thaolha beh in hung lai lenpin, vangkho angui, angui joute o boi. Vangkho angui, angui joute o boi. Amasan, Pathen in itaonau asangin, lampi twi kah a lungdon hesohna umlouvin, in puilhung tauvin, thangvahna Pathen ipeuvin, hilai lhanmun a chomcha kon u hitin, ana um u hitin. Tengle keiman Bible chang kahin sim ding, chutengle aban aban a ina chal diu ahin ahi. Ama hi ngailutnau le ama, ipi ham, ilainatpi nau vetsahna in chomcha konin ana um u hite, thipbeh chan. Keiman Bible chang khat hin sim inge kati. Genesis bung 35 chang 19. Hitichun Rachel ana thin, Ephrath lampi Bethlehem a chun akivui tai. Alhankhuh chunga chun Jacob in songkhom khat aphut in, hiche hi Rachel lhankhum chu ahin, tuni geijin aum nalai jin ahi. Pathen in athu phatthei eiboh peh uvin tin. Ngailut umtah sopipa, gollhang Paogoseh Chongloi. Ama ngailut hetjingna dinga kitungdoh hiche lhansong hi keima Pakai lhacha Pastor Lamkhoseh in tuni tarik 10 le tarik 9 alha lhakhat channa kum 2023 tuni dan phat tah ahi. Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen mina hondohna le thensona kanei tai tia kaphondoh ahi. Keiman song chunga kijih hi abanban in hin simlhang kate. Itlaichan CH Paokhoseh alias Prakash Kuki, 1st February 1999 in apengin, 19 January 2022 in ahinkho abeitan ahi. Milni umponte nao, nachun le jo singsung chengsen, nakhulsin banna ding le namela mu din janglum song hi kahin tunpeh uve. Kin thempu Pastor Lamkhoseh Chongloi, KCBC, on 19 January 2023. Erected by Pasei Chongloi and family. Alanga khon khat jong um kit nalaijin, abanban in hin simphong inge kate. Adin hah tave chule. Ama kona. Biodata, Mr. Paokhoseh Chongloi, alias CH Prakash, apen ni 01/02/1999, pa min Pu Seiminthang Chongloi, nu min Pi Chinkhochong Chongloi, themjilna mun ho, Ngaimel Children's School, Ngaimel School, a class 1 to 5, Saint Vincent School, class 6 to 10, Don Bosco Maram, 11 to graduate. Ilen khom lai niu achom tangei e, hoilam ba hitam nop lai ni nao. Khulsin chang din nalom poi, singsung mi chengin nang ngainan lonlhi hulmon hinkho kamang jing uve. Nang jaolou in insung angui lha jou tai, lhao lha se lou jenin boi. Lei lungdon lunggim hesohna jouse pela, Pa koma noma um nahitai. Nikhat le Pa koma kimuto mai taute boi. 20/01/2020 kumin Reverend Solal khutna hinna ana kisanin, 20 March in Pastor Lamkhoseh khut a baptize ana change. Penpi numei thum anei e. Na hiche lhansong hondohna kin inei uva, isimkhong u toh kilhonin, keiman Pathen henga taona hin mangin kate, tao ute. Ngailutna le hepina dim hingjing ka Pau ngaitah Pathen, tuni nikho loupi tah nangin neipeh uvin. Achesa kum 2022, January tarik 10 le tarik 9 tuni nikho ahi. Hita chu ka sopi Pau, Pauseh hi aleiset hinkho ana bei a. Insung mite, khosung mite, chuteng le koi koi angailu cheng ana kikhom khom a. Khul ana dou a, chuteng le lunggel genthei tah hinkho kana man u chu ahin. Alungdamsa hiti chun nangma min theng panin kana vuidoh uvin. Hilai mun a hin phat khat na chun kana kikhom uvin. Lunghel hisoh pumin hinkho kana mang uvin. Ama lungdamsa chu kana vuidoh tauve. Nikho ho ahung chal, ahung chal in, nu le pa hinkho hihen lang, asopi asanggam u le naote hinkho hijongle, hita chu mi khat kathi tah jeh uva aban thi talou ding ti jong aumpon. Nangin hinkho abana jong thina man natoh thei hijongleu, insung mite hi ahinkho nangin nanpui, nanpui jin. Tunin chapau ahiloule kasopi Pau ngailutna jalin, Leiset um laiseh a ama mel hetjingna a pang dingin hiche lhansong hi ahin tungdoh uvin. Nalhacha keiman jong nangma min thengtah kahin panin, hondohna le thensona kahin nei tai. O Pakai, nangin hiche lhan hi, lhansong jong hi, phatthei boh in lang, nei malsompi uvin lang, insung miten lunghel puldouna muna nei talouva, amavang nangma loupi geldohna le nangma chohetna muna nei theina dingin, insung mite lunggil a jong thu hin seiyin nahin tongin, lungmon kipana joh nangin hin pe dingin tin kataovin ahi. O Pakai, hitia chu hiche mun le mol jong hi nangin kanam mite uva dinga nei sudet peh uva, midang chidang namdang pedoh hih in lang, hilai mun hi Pakai, a iti chan geiya jong leiset um lai chana, natahsan chate nalonkhom nikho alhun lou lai chana, hilai mun hi lungna chima insung miten jong hitia chu avil jing thei nauvun, nangin nei sempeh diuvin tin kahung taovin ahi. Tunin gam tamtah, mun tamtah hi gal le tol jeh in kachan tauvin, kapi kapu teu lupna tamtah teu jong hi midang chidang namdang achang gam tan. Tunin lungnom in jong kapi kapu teu lupna teho tamtah teho jong hi kagavil thei tapouvin. Abang khat loi gammang asoh tan, abang khat loi midang hon chenna mun in anei tan. Hitichun amaho lhankhuh teho, ahilouleh amaho lhan teho hi lungthim hitichun kap nom jongle veng akoma kacheuvin kakap thei tapouve. Kipah nom jongle veng akomin kacheuvin kakipah thei tapouve. Tunin vang Pakai, hiche kasopipa lupna mun hi, hilai mun hi nangin keiu nam mite a dingin jong nei sudet peh uva, insung mite hon jong lungna chimtah a gavil jing thei nau mun ahi theina dingin jong katao kit in ahi. Insung mite seh hilouvin adang dangin jong agavil teng jongle, O Pakai, hilai mun hi nangma lhagao houlimpina muna nasempeh a, counselling kibolna mun phatah banga mihon hiche gavil teng uleh, nikhat tengle kei jong kahinkho hung bei intin, thi ding kahi, kathi nung tengle hoiya kache ding ham? Nangma huhhingna kisan lou kahi ahile, tonsot damun che ding kahi, ti hi kigeldohna muna jong anei theina diuvin, agavil jouse dingin jong Pakai, nangin lai mun hi phatthei neibohpeh diuvin kahung taovin ahi. O Pathen, hatchungnung hepa, lam chom choma asumang thei, chutengle subei thei ho akonin jong nangin neiventuh peh jing uvin lang. Hitia chu Pakai, nangma mintheng kichoiatna mun ahi jing theina dingin, malam hinkhoa nangin phatthei boh dingin avelin katao kit in ahi. Thangvahna nangma kahin peh joh a, hiche kinte ho aban abana nangin nei mapui uva, hiche lhansong kasopipau ngailutna jal a kitungdoh hi, namin thengtah kahin patna lhandohna kanei toh kilhona, malam hinkho dinga nangma kithopina ngaicha kit in, eihuhhingpu Nazareth Jesu Christa mina nahenga kahung tao ahi. Amen. Koitobang gitlou engset jeh a, asuse, asubal, abotdoh aum ahile, Pathen in achung thu hin tan hen tin, Pathen lhacha khat hina in khumkhana kanei tan ahi. Tun conduct pun aphat aban hin tante. Hi, insung mite aban bana kilhe dingin phat kape tan ahi. Mel nalom poi, o boi, namel lom poi. Chingsung mite kinepi nahi lou ham? Itia lom lou na thim thu kisut hitam? Jan mang din jong alom poi na khankho hi. Achom taloi boi, achom ngei bol khom lai di. Na len gol cheng le vang khu miten. lailenpin, vangkho angui, angui joute o boi. Sum le sil a lhat thei hile chun bou, lhat tang kate chun le son ka nao van choi. Hiti ding a lai tan sa na hi hai bou. Ka sang them poi, nei gonpi puldou ka na. Hello. Mel na lom poi, o boi, na mel lom poi. Singsung mite kinepi na hilou ham. Itia lom lou na thim tho kisut hitam. Jan mang din jong alom poi na khankho hi. Achom taloi poi, achom ngei bol khom lai ni. Na len bol cheng le vangkho miten. O nang louvin kipa kol nop jong hei nom talou. Thao lha pe in hung lailenpin. Vangkho angui, angui joute o boi. Sum le sil a lhat thei hile chun bou, lhat tang kate chun le jong ka nao van choi. Hiti ding a lai tan sa na hi hai mo. Ka sang them poi, nei gonpi puldou ka na. Achom taloi poi, achom ngei bol khom lai ni. Na len bol cheng le vangkho miten. O nang louvin kipa kol nop jong hei nom talou. Thao lha pe in hung lailenpin. Vangkho angui, angui joute o boi. Na lungtupna mun jong thong hung lou va. Idia silung mol banga maimang nahi. Na chun le jo kinepna seitui banga. lungsung a jep ding na mel lom poi. Mel lom bangin ka jep ui na lungsung hi. Thangvahna kon hin ve o, na lung oi nam. O jang lungsung, ka naova na hi tai o. Achom ka loi poi, achom ngei bol khom lai ni. Na len khom jing le, vang khup ni ten. O nang louvin kipah gol nop jong hei nom talou. Hao lha pe in hung lai leng pin. Vang kho angui, angui jou te o boi. Vang kho angui, angui jou te o boi. Ibonchauvin Pathen geldohna nei utin keiman kipa thusei nei uvin kiti. Kabonchauva eingailu a hing jing ka Pau thengtah ka Pathen, Pakai, mihem hinkho nangman neina koipeh bang uvin ka it laitah u, ka ngaitah u ka chapau chunga ana lhun tah jeh a phat tampi ana che ta jongle tuni nikho in ka Pathen, hiche lai Keithelmanbi Village Cemetery mun a, chenna khopi mun a, Pakai, ngailut umtah it lai Janglum song, na lhacha pu makaina a hin tungdoh thei a, program aban ban a kahung che ho jou thei a phat ho neipeh tah jeh uvin, Hallelujah tin namin kahin thangvah in ahi. Ka Pathen, hiche mun a kona jong hi na chate hung kalsong doh kitna, hita chu aban program a kigotna kanei kit diu ahin, hiche mun jong neipehna chung uva kamaban hinkho a Pakai nangma Lhagao Theng lhonpina ngaicha kit in, thangvah pumin eihuhhingpu Jesu Christa namin theng pana katao doh ahi. Amen. Phat ho jong hin pat ding u ahi tah kilhon hin, program hi in neiten ngailut a kou cheng ho hi with program toh apeh tha hin, ahinla eiho hi program toh ihung kon talou jeh u chun chulang hin program ho shortage ana hi tah jeh hin, program hi atamjon ichoi talou ahin, anung lang hin A Brief History of Late Paokhoseh Chongloi hinkho thusim hi chomcha kijih in, hiche hi iphat pat masang uvin, keiman simdohna nei inge katin. Late Gollhang Paokhoseh Chongloi hinkho thusim chomcha. Aum talou, Gollhang Paokhoseh Chongloi hi Pu Pasei Chongloi le Pi Chinkhochong Chongloi chate lah a alhung pen. Keithelmanbi vangkho a date 1 alha lha 2 1999 kumin ana peng e. Ama hi penpi numei thum ana jin ahi. Hiti chun ahung khanlet doh lhonin themjilna class 1 to 5 hi Ngaimel Children's School, KMC in ana simin. Class 6 to 10 chan hi Saint Vincent School, Pangmul a ana chai ji. Class 11 to graduate hi Don Bosco Maram ana chai jin. Chuteng le ama hi college kaina eimi ho kiloikhomna sunga jong nasatah in simlai ho khantou machalna dingin pan nasatah in ana lan ahi. Tahsa le lhagaova hung khanlet toh lhonin Reverend Solalkhuna penthahna ahin neijin, nisim 20 alha lha 3 kum 2016 nikhon Pastor Lamkhosei Chongloi khut a baptize ana changin ahi. Ama hi insunga dinga chapa changkhat ahi jeh ham, ima jouse a panlah teitei ding ti thanopna anei jin ahi. Hitichun KCBC Choir in ana pangin, chule Keithelmanbi Youth Association in Education and Statistics Secretary panmun ana lan ahi. Ama hi khangdong cha ahi jing vangin society ngailu le chapang sinthei umtah ahi jeh in Vision Saitu 2022 Executive Member in ana pangin ahi. Manipur University noiya Master Degree simna dingin entrance exam ana touvin, simthei dingin aumtan, hinla ama hin civil service lang lunglut anei jeh in coaching la a phatah a kigonna nei dingin tohgon anei jin ahi. KCBC BYF ten Kuitanlou Bible sim ahin bolnauva pan ana la in, Bible sim ahin chai laitah 19 January 2022 jingkah langin aloipa agathahna in vangset umtah in truck in ana sukhan, amuna insung mi, houbung mi, agol apai, khosung mite dalhan, eina dalhauvin amulim tai. Hichan chu ama brief history in neite a kona chomcha ahin jih doh hintin. Iphat ho jouseu, ipatna dingu ahitah toh kilhon hin, vahchoi la sahna hi church choir ho kigingsan ana um untin. Aum talou, late Gollhang Paokhosei Chongloi ngailut hetjingna lhanmu, lhansong hondohna kin gon, kin thempu hile Reverend Lamkhosei Chongloi, KCBC, chuteng le phat ahomtu Pu Lalneo Singsit Deacon, KCBC. Holmun Program, vahchoi la sahna hi church choir hon hin nei intin, Pathen thangvahna taona hi Pu Khupkai Deacon aman hin neipeh dingu, lemna thusei hi Pu Seiulam Pepu, Pu Tephat, Lamgogin Misa, chuteng le vahchoi la sahna, Gollhang Vahchoi la sahna hi nungah Nengboi joh hung hi ding ahitai. Chuteng le houlimna hi Village Authority, chuteng le Women Wing, KYA, TSA, Ward number 1. Hiche jouse hi khujosa na um diuvin Pakai min temna kahin nei ahi. Chang la sahna hi nungah Nengboi Haokip hung hintin, chuteng le houlimna KSO Sadar Hills, chuteng le TYA, chuteng le Doctor Lamtinthang, chuteng le Vision Saitu 2022 team, chuteng le SVS Pangmol 2014 batch, Labung Friends Kaimang hung hintin, houlimna ESF Maram. Chujou teng le Don Bosco Maram 2020-22 batch. Pol Science Department, Glory Palmes and Laminthang. Chujou teng le insung mite phat, insung mite masang hin houlim ding khat ahung kikoi in. KCBC houbung ho jong ana kigot in hetsahna kahin nei in, maicham pedohna hi minu Unu Hekim, Vahchoi lasahna hin ngah nem boi hung kit intin, kin thempu phat, Reverend Lamse, Pastor KBC, KCBC. Chuteng le vahchoi lasahna Church Choir KCBC, kipa thuseina Pu Paohaomi Upa, phat chaina le an nehna dinga tao, Pu Lenglal Becha. I phat ho, tuna kong tu, chu hin hung intin, Church Choir ho vahchoi lasa din kahin kouvin, amaho hung kigot jing laiyin, tuni kin gona phat mang ding ho jousen, ahithei a le microphone a hi, pao nge imat ahi jeh a chu i sei ho, i mi jousen het theina dinga hi, microphone i nei ding u, thusei kicheh tah i nei ding u hiti jong chu, phat mun chang ho jouse tin na kahin nei hin, Church Choir ho, phat mun lo din kahin kou ne. Pathen jaonan kun cheh in mitsing utin keiman panpina taona hin nei inge kate. Vana um ka Pa, na min kija hen. Ningkum tuni nikho chun Pakai ka ngai tau, ka it tau. Chapa, sopipa in, alei kholjin na ho na chai in thina na chang in. Tunin, insung mite hon, lungthim kilheppina ding le, chuteng le ngailut hetjing nangin lhansong ahin tung uvin, tuni nikhon hondohna program kanei uvin, phat masa ka taonau te ho nangman neisanpeh uva, boina umlouva, lhanmun program ho jong, na lhachapu lamkaina a, kilom tah a kahin chai thei uva, hiche lai hall mun nahin lut kit tah jeh uvin, kipa thu seina min thangvahna kahin pe nahi. Pakai tu phat na hi, hiche lai hall mun kin kon ho hin pan kit ding kahi tauvin. Hiche phat sunga hung kimangcha dinga, adeh a conduct pu hin, chuteng le houlim ding, pute langa kona hen lang, insung langa kona hijongle, chuteng le adang dang, society level a hen lang, a classmate ho hen lang, ahiloule, organization level a hijongle, houlim dinga hung kigong ho, phat mun hung chang ho jouse Pakai nangman nadinpi a, nakithopi ding ngaichan kataovin ahi. Chuteng le navahchoi la hin sadoh ding ho jong Pakai nangman namanchah a, a-o te ho, alei kam te ho namanchah a, angailu ho jouse a dinga jong phatchomna, lhagao lama kibulphuna kanei theina diu nangman neipanpi, neikithopi diu kataovin ahi. Adeh a Pakai, na lhachapu, Pastor pu jong, hitabanga kin thempu a hung panna ding ahin, phat danga namanchah bangin tunin, hilai muna jong Pakai nangman mangcha kit in lang, insung mite a ding bou hilouva, akikhom mipi ho jouse a dinga jong phatchomna, tahsa lam, lhagao lama jong Pakai kibulphuna kanei uva, lhagao lama machalna kanei joh theina diu nangman, kin thempu jong mangcha kithopi ding ngaichan kataovin ahi. Tu phat a Pakai program te ho, hall mun kin kon ho hin pan dinga kaum tah jeh uva, na lhahsamna dimset hijongleng, mipi ho jouse thalhenga hi, Lhagao Theng panpina le kithopi ngaicha kataona kasetna ho eingaidam in, kataonau phatthei eiboh peh dinguvin, hatchungnung eihuhhingpu Jesu minin kahung taovin ahi. Amen. Amasapen in, angikhom, alen aneo, nabonchauvin salam kahin bol e. Abanin, phat loupi tah eipeh uva, Pa Pathen kathangvah e. Tuni hin, themthu kasei dingin, sei ding tampi um jongle, chomcha kasei katin. Ingailut tah u, icha inao u, isopi u, itupa u, inaopa u, igolpa u, Pa Gose, lhansong hon hon dinga, insung mite kangaichat ho, kahin koukhom nauva, nabonchauva, toh ding tham ding ho, khoh tahtah nangdalhah uva, nahung thei soh kei jeh uvin, nangho chung jousea kipa thu kahin sei e. Sei ding tampi umpon, nangho, hiche program a, akiminpha ho jouse ahung lou teng le, a program a chu, lolhing thei lou ahi, tuni a, lolhing tah a, kangaichat bang uva, nahung peh jeh uvin, nachung cheh uva kipa thu kahin phong e, insung mite thalhengin, nabonchauvin Pathen in phatthei boh tahen, ti chu, lenna thusa kasei intin, seikhel, seival um le, Pakai min kingaidam taute, kakipah e. Keiho pute phat le, phat lam jong um jin. Keiho tabang a hi dingdoh kha jong kanei in, sei ding sah ding jong hethei lou mihem kahin. Ahinla tuni katupa jal a hung dingdoh kahin. Katupa jeh a chun kaga sei ding chu ahile, ama hi akhang chi in gollhang neta, kei na lunggel a chu ahile, gollhang hing intin, ji le cha hing intin, anam khat golvah hin bol intin, cha tin mun jang chu kana kigel a ahile, kakigel dan chu, kadinmun ding kagel a, mi banga, mi masanga tabanga ding kha jong kahi kha lou jeh a chu, ka lunggel chu, ahi ti hin, i tu sung ka lunggel lunggel man lou a, vangsetna tu le Pathen thilgon jong mai tin, tu sung program hin gon kit le, tua lhan hon doh ning ka nil ga in, kei in jong an jaosah jeh chun, ajao hi jong le, ajao jong thei in tin, cha ka gel a le, chin lha a chu kan gel chu, kan kate hin, program hin na min ajao e tin. Kei jong ka gel a mi lah a jing kha lou kei a, thusei thei kha lou, thusei thei lou kei jeh chun. Chia asei ding chu ka gel a le ka gel thei mong mong, ati chu le chi ta ta nge ti ka na gel. Ahinla tun ka ga gel a le. Ka thupha ding a hin, aphat kei ding a ka tin doh, dingdoh nom hen, dingdoh nom hin lang. Achaina ding khat dan a ka gel a. Ka hung dingdoh, achaina mong jong hi jong le, ama ding a ka ti hin. Sei ding tamtah jong ka he ding. Mi lunglhom le, mi thalhom le kei. Ka sei nom chu, ka ni le ka gam chunga ka kipah in sangin bol. Ahinla tun ga sei dingin ka tupa Mial ti ta, ahetna jal in bel sa, bel khat ti, ya ga sei. Ka sei hi, eina la ti. Enjoy ti ho. Ni. Hijongle, kei jong thu sei thei jong kahi pouvin, chan chun, kei jong, kei a chan chu tan ti. Pakai dia. Mi sang som sang ja lah a Pakai dia. Khenso um inte, chugam lhun dingin. Khenso um inte, chugam lhun dingin. Hoinan alheng poi, themnan alheng poi. Hoinan alheng poi, themnan alheng poi. O mi pengthah te chugam ilo ding. O mi pengthah te chugam ilo ding. Van gam khopi a inop len ding u. Jolna um talou, thina um talou. Jan jong kisei lou, khenna kisei lou. Mi pengthah jouse chenna ding gam a. Ka ngah lel chugam in Ka ngah lel chugam in nung ka lhun ding. Ei lhatpa Pakai dei um ka mu ding. Ei lhatpa Pakai dei um ka mu ding. Achesa ngaicheng sumai kikim ding. Achesa ngaicheng sumai kikim ding. O mitheng Bible min chu. O mitheng Bible min chu ka mu ding. Van gam khopi a inop len. Van gam khopi a inop len ding u. Jolna um talou, thina um talou. Jan jong kisei lou, khenna kisei lou. Mi pengthah jouse chenna ding gam a. Loupina Pathen chang tahen ka kipah e. Phat lam um thei jingin, kong thun thun u le phat toh kitoh chet jingin, pi ni ne them uvin lang. Tuni nikhon, achesa ta, achesa, phat sunga, sunga, thilonna le kana, genthei hahsatna ana um ta jongle, puldou banna dinga, insung miten hitabanga, kin gon ni nauva. Haosa, khosung haosa jong hin gel doh jal uvin, keiho jong molmo tah, sam tah hijongle vem. Ngailutna neitah in kahung lha uvin, hijeh chun keihon jong. Apet amol in jong toh thei dol, sei thei dol jong ana kisei tan hijongle. Tunin, khosunga, khosung cheng khat le, veng sunga cheng khom khat ihi jeh uvin. I lhilon nau, i lhaset nau, i kipa nau, i thanop nau, i kah nau jouse jong, khosung pumpi jong ka lhisopi uvin, ka kahpi uvin, chuteng haosa jong, na genthei nau, keiho jong ka genthei uvin, hiti chun kipa nau a kipa khom cheh uve, ti hetna in, insunga mipa, Kupasei, ponsil khat ka ga silpi nom uvin, lungset in ama um le, kipa um in tin hiche ponsil hi haosa in. Ngailutna jal a thilpeh eipeh uva kisan dingin kahin tem e. Chun sei tante, kipa uve. Phat pha thi diu jing tin, phat pha tah eipeh uva sipeh tin, phat chungnung Pathen thangvahna sangpen eipeh uvin, chuteng le anina in tunia kin thempu a hin panpeh uva Pastor Lamsi ahin, chule atohkhompi, Pu lamkai ho jouse ahin, chule sah le lhanga hung lhung, nu le pa, pi le pu, chule loi le gol jouse nabonchauva uvin, Keithelmanbi Youth Association thalhengin nabonchauvin kajana sangpen kahin pe e. Tuni nikho hi program keiva hung chang ding kiti ahin, kaga gel le, iti patna iti jo ding ham hi hahsa kasa lheh jengin. Gollhah golvah ho ahi, nuijatna thei thei ga seidoh jong ding sei ding um jin. Tuni tabang hi ipi sei ding ham ti hi kalung jong adong lheh jin. Hijongle, insung miten, umtalou gollhang Paosi tohkhompi khat sunga ahi jeh a tabang phat ho. Hitabang phat ho hin peh uvin, ipi le, insung mite jouse chungin jong kakipah nau kahin phongin. Mihem hi hinkho hi khat bou kinei in, vannoiya miching mithem tamtah jong hi ahinkho hi abei tamtah um tan, ahinla tuni chan geiyin vang ahinkho athu hi, athupa hi ahin jing jingin, Athu in ikitilkhou uvin, athu in hitichun khankho ikisem uvin, athu in hitichun khat le khat, hitichun machalna dingin ikiseipeh to uvin hitin. Hitabang ahin, Gothang pau seh jong, hinkho chomcha ana mangin, hiche phat chomcha sunga kihon jong, khopi sunga dinga jong, phat chomcha jongle kana tongkhom uvin ama hi. Mihem hi pasal hi kipeng jongle, abang loi hi lunggel, lungneo tahtah mihem hi um jin, ama vang hi, mi lunglen tah jong ahin, aman asei ji chu. Iboi leu katha nom ji e tin. Ajeh chu, mihem hi mopohna khat inei a, lamkai hile, iboi le, ilungthim hi akhangtouvin, bol ding toh ding akihe ti hi aman achepi khat chu ahi. Igel le, ama mi pamai tah jong ahin, khosung chuteng le, khangthah dinga jong, nasatah a panla, chuteng le, kha kati sena, khangthah ho hi aman ana pohna khat chu ahin, education lang ti ding ana pan ajin, hijeh in ama jong hi, adam lai sung, adam sunga chun khosunga dingin Union Education Secretary panmun jong ana tuin. Tunin um tahih jongle, ama gel Geldoh in, insung mite. Chan sung an tungdoh in ahile. Jan hi jong chun akichen hile ga pet le. Lunghel um jin, ati sana, ilhatna ho, office mun ho jeng jong khoi ga um ji teng le geldoh lou tin chang kigeldoh jin. Ahile pasal kihi jin, ilungthim hi akipo, hiti chun pasal lungthim in akipo jin, hiti chun akinang jin. Ipi le ama tunin, um tahih jongle insung miten, hitabang lhan sung hondohna, tundohna hin neina uva, atohkhompi cheng Keithelmanbi Youth ho jong hin geldohna chunga keihon imacha bolpeh thei ding kanei tapouvin, adam sunga, chuteng abei ni a, ngailutna jal a keihon ama chunga na kana toh chu keiho dinga kabol thei pen ahin, sei ding jong tamtah kahipon, hichan chu ngatang katin, keihon jong amani, ama hetchingna dingin kanu ahin kapa ahin, youth te in ponsil khat khat kaga silpeh nom uvin, hiche chu keiho dinga phat man nom tante. Hichan chu keiho phat man hung hitante. Amasapen tah in tuni nikho pha eimusah uva Pathen kathangvah in, vat lamkai jong kahipon, veng sunga panmun tu jong kahipon, hijongle vat lamkai ho ngansena dungjuiya chu kahung ding ahin. Veng sunga hi loipa hi, ama chanchin thu gasei dinga ahile, veng sunga hi ahung kiha khom pen kahi hunin, veng sunga hin hiti chun toh thei um jongle, ama hin eina koudoh jin, kana tong ji hunin, ama vang hi ina ana um behseh lou jeh chun, hiti chun gal a patna ihin notho jin, veng sunga kin aum a hijongle, ipi dinga nache lou ham ti ho po hin ahin sei jin, kum khat jong hi kap lou ding kati uvin, thakonna ahin nilhah langin bou kaga chen ahile, ama ina um hilou vanga chun message in thot in, tuni nilhah lang seh seh in thakon in nache e, khangthah te, vat sunga khangthah te, igunchu lou dan u kimudoh e, aban tengle thanom tah in pang ute ti ho ahin ahin sei jin. Vat sunga chu thil khat aum ahile, iga che lou ahile, ahe let let jin, ipi ti kon nong seipeh ji ham tong kana hethem pon. Vat sung hi ana ngailu mama jengin, veng sung hi. Phat masa in jong ningkum a chun vat sports bol lou ding ahin khatvei ana kihou lha tan. Kihou lhahna ana um in. Hiche jou a hi aman ahin phut in, World Sports jong hi aman gelkhohna neitah a, ama jal a hin kiboldoh kit ahin. Iga gel a ahile, vengsung jong ngailum mama in, hichea chun, adeh a ward number 1 te hi boina khat ana um jeh chun, World Sports hi boycott bol ding ti gei in ana sei uvin. Chuin kakihoutoh lhonin, ward lamkaipu koma kagache lhonin, vel ni vel thum lang hi ward lamkaipu kakimupi lhon le, ama hi alungnat val jeh chun ipi le haosa toh kihoutoh le ti hin eingahsah sah lhon ahile. Chomkhat jouva hin nilhah khat hi, tutua ward secretary pu Paseimang ama ahungin, ward lamkai ho thu don talouvin, keiho chun sum kahin dong uvin, ward wise a chu ningkum a chu thanom tah a hung kipang ahin. Hiche hi gagel a ahile, veng sunga hi ama umlou hi, pohnat um mama in, kum khat ahung che tan, umlouna ahivangin tuni gei ahin, hostel lam khat a um a, jan hi dunga boat peh ho chu hostel a pat hin del le kilom nalai. Iga gel a ahile ama hin boat peh ho, ward sports ho, angailut dan dan hi, veng sung ngailut dan hi. Hostel a um hen lang, lekha sim a um le, iti boi jongle, boat peh ding phat hi ahin del a. Athu chu ol tah a langa kho seitu ji ahitan. Veng sung miten jong homtho mama jeng uvin. Ama umlou ahile lamkai hon jong thengtheng a chu nom nong sah ji lou ahitai. Tukum a jong chun ama um thei le kiti lheh jengin ahivangin la, eiho bol thei ahi talou jeh in, veng sung miten jong kangailu uvin, kapohnat uvin, kathomhaopi uve tia imacha bolpeh thei jong kanei pouvin, veng sung mina, hitia insung miten ama mel a veng sung min kingailutna amu jing theina ding uvin, memento khat kahin sem uvin, hichu Women Wing langa lamkai nun hin choi intin. Chu kahin simlha a, kahin pe ding chu ward number 1 ho phat chai lou ding ahitai. Pu nang jong hin dingdoh pi na. Athucheng akijih hi hin sim inge kati. Melchinlom, Gollhang Pao Khoseh Chongloi. Mel hoisel in setlei chunga nahung pengin, napen nin chun le jo kipah in, gollhang khankho nahin man chun, vengsung mite kichep golseh in nachoi anin, vengsunga miten lunglen huiva bangin kamaopi uve. Nasungnunga vangthah Pathen in napeu hen, nahin peh uva, KMC ward number 1, date 19 Tolbol 2023. SD Lalcha Chongloi, Chairman Ward number 1, Seimang Chongloi, Secretary Ward number 1. Leiset a hi mihem ideidei kichang thei hile, tuni nikho tabanga vangsetna hi hanlang gentheina lunghemna hi koimacha chang nomlou ding ahin, hijongle ijakai hi Pathen gon ahi e ti mai u hitin, hinla ihet diuva kadei chu, tuni nikho a kin nei kanu le kapa hi, chule insung mi jouse, Pathen in mihem hi ajo kalval lhepna jong, alhepna ahin, gentheina hahsatna atosah poi ti hi isuhmil lou diu. Pathen in ijo diu ahet jeh a ichung uva alhunsah ahi ti hi ikilah them diu, ti hi, chapang pen hijongleng, insung mite ho katilkhouna nom ahin, tuni isopi pau jong vangpha kasa in, angailu, akhoto Pathen in mihem tamtah akoipeh in, kanu le kapa hin insung mite jouse ilhamon diu katahsan in, hijeh hin ama hinkho jal in jong Pathen ithangvah uvin, injo in jong lhanlang in kanasatah in hijongle insung mite ho deisah dungjuiya avel a hinsah in ti jeh uva chu mel nalom poi boi ti. Mel nalom poi o, sang thei poi, lei kumpi mudoh kana. Achomna loi poi, achom ngei bu khom lai ni. Lallen kul sek le, vang khum mi ten. O nang beisin kipa kol nok song hei nom na lo. Thao lha pe in hung lai len pin. Vang u a ngui, a ngui zo te oi. Na lungtupna mun jong thong lhung lou va. Itia silungmol banga maimang nahi. Na chun le jo kinepna situi banga. Lungmang hita, nei ding ka sang thim thei poi. Achom ta loi poi, achom ngei bu khom lai ni. Lallen kul sek le, vang khum mi ten. O nang beisin kipa kol nok song hei nom na lo. Thao lha pe in hung lai len pin. Vang u a ngui, a ngui zo te oi. Sang lung sung a sem din na mel lom po. Mel lom bangin na lung sung ka sem tauve. Thangvahna kon hin ve o, na lung oi nang. O sang lung sung, ka nao va na hi tai o. Achom ta loi poi, achom ngei bu khom lai ni. Lallen kul sek le, vang khum mi ten. O nang beisin kipa kol nok song hei nom na lo. Thao lha pe in hung lai len pin. Vang u a ngui, a ngui zo te oi. Vang u a ngui, a ngui zo te oi. Ngailut homtho umtah, golpa, sopipa, gol, lhaki tasa, gollhang pa Vose. Hetjingna kin gon, limlom tah a iman theinau, ijakai igonpeh uva, Hatchungnungpa Pathen thangvahna kahin pen. Chuteng jongle, tuni nikho a, hiche lai muna hung kikhom haosa upa, hou lamkai, sopi u le nao, nu le pa, loi le golte ho jouse nabonchauvin, kangailutna le kajana toh lhonin, kumthah salam kahin bol uve. Tuni nikho a hin, I program i kin gon u hi kamu a chun, ipi ham, sei ding sa ding hi kahol mo in kalungthim chu ana lhe jeng in. Ahin ipi pi nei jong le ima jouse sei masang uvin, sopipa Lhakei Tasa, Gollhangpa Gusei, i ngailutnau, i janau, KSO Sadar Hills min in kahin phongdoh kit in, keima kamin Sanminthang, KSO Sadar Hills President kahi e. Ningkum in, i vangsetnau chungchon in, thina manna, insunga mitsin khojin alhunna chungchon in, nikho tamtah hi, ipi condition, ipi case a thi ham ti chu kihel lou jin, government toh, state government toh nasatah in hung kidin teuvin, nasatah in boina hin touvin, hiche chungchon ahin, ahi, hiche ho jouse nunga jong chun case hi ana kichai poi. Hiche ana kichai lou vanga chun state government toh kihou dungjuiyin khut khat na ipi na hijongle ngailut umtah i sopipa chu, hitia atahsa chu akikoi koi ding deilouna jeh chun, vuidoh theina ding lampi khat in agong uvin, hichea chun state government toh hung kihouto in. Hiche nilhah a, insung muna alungdamsa hin polhun nilhah uvin jong kana houlim in thu jouse chu kana sei tan. Hiche nilhah chu atamjo in lou mai thei ding hin tun themcha khat hin nung la kit le. Hiche nikho a kihouna chu ipi na hijongle, eiho state government in jong nasatah a ngailutna le ponatna khosahna neitah jeh a chu, ipi jongle vuidohna ding khat chu ngaito taute, chuteng le aban hi, for the course of action chu, law and order kona tu ham hiche dungjui chun vesui taute ti chu kinoptona ahin, ahin, kaga sei nom khat chu vangset umtah in, hiche hi, case hi, nasatah in ahung kiche nungin. Hiche nikho chu, ipi na hijongle, district CSO kihi in, chuteng le, insung mi, thalheng jaona hi in, chuteng le, hiche lai KYA ho jong ajaovin, chuteng le authority jong ajaovin, hiche nikho chu, ipi na hijongle, eihon jong thilpha bol u hitin, khonung jongle hiche hi, a detail chet chu ihet teitei diu hi, athu ikholdoh teitei diu hi ti chu. Deisahna jeh a chun, Drivers Association chuteng le, truck ho jouse, Owners Association ho jouse, ho chu, ipi na hijongle tuni nikho a hi, keiho in, kabol nom lou chu nahon neibolsah, keiho hin, hiche lang gari suse uvin tin, bon bol uvin katin, mipi genthei uvin tin naho jong, genthei uvin katiu hipoi. Ahin ipi na hile, first and foremost, apha chu hin gel uvin lang, apha chu hung lut leu chun hiti lou ding hi, na jam jam jeh uva hichan soh ahin, tua gari se ho jouse jong hi, keihon katao hipoi, nangho. Nan hol uva, nan hol hol uva, nan holdoh jou hiti ana kila ding hi, nom ana sah lou ding hi, ipi na hijongle, khonung jongle tun, isei ban, itoh ban, tamtah um jin hiche ho jouse hi, toh ding tham ding aban hi tamtah um nalai ahi jeh in, nangho in jong, asei na nagel lou ding chu jongle keihon jong, tuni nikho a hi, ipi na hijongle, hichan gei hin, gari tamtah setna tu hen lang, mipi tamtah in gentheina tu jongle, hiche pa hi. Keiho jong kathemmo pouvin, nangho jong nathemmo pouve ti ding chu nangho thu thu tai, nangho phat chan hung lou jeh uvin, ipi na hijongle tuni nikho hi. Kaset vet nau kati uva, Owners ho, Drivers Association ho hi, 10000 kahin pe uve hi. Ahin, hiche na bana chun hung che kit in. Hichea law and order tu chu ADG Pu Clay Khongsai ahin, ama toh hin Drivers Association ahin, chutin Owners Association ahin, hichun hol thei chan. Tuni hi kum khat lhin nikho chan ahitai. Hiche masang sin, hol kiti chan hung kihol un amaho jouse, abang le an ne lou tui don lou, nilhum keiya kahen nau jong mai je. Ahivang tuni ni chan gei hin, hiche ho jouse chu. Hijeh a chu jan hi program kamu a chu tuni nikho hi ipi sei ding, program chu la dem la lou dem ti chu kalunggim lheh jeng in. Ahinla hiche ho jouse chu lunggim na chu, jao lou ding, sei lou ding, phat la lou ding tina hipon, ahivang chu naga het diuva chu kaga deisah jeh chu kahin sei ahi. Tuni nikho hin, ADG Law and Order tu hin ama hin, ama jouse chu hin lamkai jiuvin. Chuteng le, gollhang aum talou, sopi pau jong. Ahinkho thu jong hi aman jong phatecha chu kaseipeh uva le het nung hin apon alhe jeng. Hichan geiya kahin hol nung uvin jong, tuchan gei hin, a case hi, Hiche hin asukha a, hiche hin, hiti abol kha a, ahilouleh khat in a-una, ahilouleh khat in abol thu hiti hi akiche umpoi. Akiholdoh naipoi. Ahin iholdoh lou vang uvin, a case akichai je katina ahipoi, a case hi tua jong pending ahi jing nalai je. Hiche chu, insung mite hon tuni nikho a hi ipi na hijongle, phat chom hung che dungjui, aban ban hung che diu ahi ti chu. Ihet jong ihet nom diu, ilunggil diu jong chu katahsan ahi chu kaga sei ahin, ipi na hijongle tunin, ngailut umtah, homtho umtah, sopipa hi, KSO Sadar Hill Sing jong. Kangailut, kakhohsahna, kahin phondoh na ban uva, tuchan gei jong, anung thu, kaban jop jing nalai uve ti ho insung mite koma kaga phondoh hihen lang. Ngailut hetjingna, kin loupi tah ibolna uva, ahung kikhom sopite ho jouse chunga nachunga kipa thu kahin seiyin, kin kaphat ichan chun katange, kakipah e. Masapen ten, tuni nikho pha eipeuva, Pa Pathen ithangvah masapen uvin ahi. Ipi hijongle, kei khi ahile, Jangminlun Haokip kahin, TYA Sadar Hills General Secretary kahi e. Tua chu KSO President pa in atamjo ahin seitan, keiman kasei be ding jong um tapon. Ningkum a chu tuni nikho a hi lunghemna ina toh uva. Chuteng le ina toh ban uva chu KSO hi a, TYA, Village Authority, KYA, chuteng le insung mite, case ina boipi uvin, case chu tua chu President pa, KSO President pa in kichehsel in ahin seipeh tauvin, ken avel in hin repeat tapong katin. Ipi jongle hiti chun nikho hung chalchal in Pathen in tahsa damna eipeuvin, tuni nikho in hitabang a chun Pathen in eingailut jal uvin, ama alhang sung hitia chu tundoh theina nikho in muta jeh uvin avel in Pathen kathangvah kit in ahi e. Ipi jongle keima jong thu hasei tapong katin, sei ma bang a chun akasei jouse chu akichehsel jengin, achaina dingin insung mite Pathen in lungmonna dihtah chu pehen lang, ahung kikhom jouse, chuteng le insung mite Pathen in eiumpi jing tauvin, kakipah e. Puldong ni, lunghem ni hijongle, damtah a hin puilhung u le, phat pha le hinkho pha eipeu Pathen thangvahna kahin pe masapen in. Insung mite, kanu le kapa ahin, khosunga haosa kiloikhomna semang pachong hon ahiuvin, tunia kin thempu hin, Kathmanbi khosunga cheng pi le pu, nu le pa, haosa upa, houbung chom chom a Pakai lhacha ho jouse nahiuvin, nabonchau chunga kangailut nau le kajanau kahin phong masapen in ahi. Tamsei pong kating, ichapau, inaopau, gollhang lhakeh tasa, gollhang Paokhosi Chongloi, aloi apai jong i um uvin, anu apa i um uvin, ibonchauvin ingailu soh kei uvin. Achungchang thudol a tamtah sei ding um pontin, ahinla ken kasei nom pen chu, mihem ipen lo hi mi ngailu ding, mi homtho ding akihi in. Hijeh chun mi lolhing tamtah um in, mi ngailut chang theilou um in, mi lolhing tamtah um in, mi manlu manchah theilou tamtah um in. Tunin Pathen in agonpeh, akumsim, alhin alhin lou chu Pathen khut a um in hijongle, ilah uva jao thei tapon, vangset umtah in tunin kum khat lhinna aumlou, hetjingna toh lhonin insung miten lhangsung dohnohna ahin nei uvin. Kasei bang chun, mihem ho jouse hi lolhinna tamtah chang jongle, mi ngailut chang theilou um in, mi manlu a tia kihe theilou jong um in, tunin ichapau naopau hi um tahih jongle, mi manlu hin mi ngailut achang e ti hi kamu chen in, hijeh chun nu le pa teni chunga hitabang chapa pha Pathen in apeh lhon jal in nangni chunga kipa thu kahin seijin ahi. Pathen kahin thangvah in. Hijeh chun bol ding tampi kanei pon, tunin insung mi ho masanga lan ding le pe ding, Minam dena mellom ima kabol jou pon, hijongle kangailutna le nachapa lhon, ichapau, inaopau, kei dinga kanaopa in, ningkum, kum 2022, nisim 19 chan nahin sindoh lhon chu, tunia hi kanaopa um hijongle, kakipah e, henu le hepa tia, kanaopa thakhel a, nangni hi pon kahin silpeh nom ahi. Hichun ka inneipi le naonu Mary in pon hin choipeh lhon intin, nu le pa jong hung dingdoh lhon inlang. Tunia hi kanaopa thakhel a, kanu le kapa chunga kipa thu kasei e. Ahi chu aman kipa thu seiman louva adalhah lhon ahin. Ken kanaopa thakhel a, kum hichan lekha nahin simsah a, kum hichan nahin khoukhah lhon a, tunia hi nagel lhon bang le, nakinep lhon bang le, nalungtup lhon bangin, molso jou hih jongle, ka upa Lamtinthang jong nangni chama ahi, ti hi ageldoh jing lhonna dinga, kanaopa thakhel a ken ahin khoukhahna lhon kipa thu kahin seija, kanaopa thakhel a ahin khoukhah thei a hin semdoh Pathen kahin thangvah peh a, amani, ama mina, kanaopa mina, nu le pa hi kahin lhamon lhon ahin, hiche kahin pon silpeh ding hi kanaopa kipa thu seina le, chutah tengle ama um hih jongle, nachapa lhon kanaopa mina kei jong ka um jinge, ti nangni kahin lekhuna le, najet navei lhon, nachung nanoi lhon, nagenthei ni lhon, nahahsat ni lhon, nakipa ni lhon a, kei jong kanaopa dinmun la thei ding kajo chan a, Pathen in hinkho eipeh sung uva ka um jinge ti nalim a kahin sol thei dinga hiche pon hi kanaopa thakhel a kahin silpeh lhon ahi, ti chu kahin sei ahi. Na, achaina a hung ding den inlang, kasei bangin, mihem hi hoilai mun a um jongleu hen, ngailutnan eikan khom uve ti hi achaina kasei nomin, ajeh chu nahet soh kei u hin, kathilbol naheuvin, kagamkai mi jong hipon, hoilai mi jong hipon, hung kihekha jong hipouvin, ahivangin, khangthah ho le khonung chan a dinga eihin lhangsap ho jong chu, tunin Warna hin, KSO hin, TYA hin, khosunga haosa ho hin, ichan geija inaopau, iloipau, ichapauvin, khonung ding, khangthah ho ding, adehset a themjilna lama akhohsahna, hicheho jouse chu ihin sei tauvin, ihin seinau toh kilhon chun, ana kihekha hih jongleu hen, Maram Don Bosco a kana kimu masat pen ni uva ana sei chu kageldoh in, hijeh a chu kagamkai mi sung hi hih jongle, ithu lhangsap ho, khonunga dinga khangthah ho ding ilhangsap ho atahsot jal a, eina kithopi a, nasatah a eina dinpi jal a chu, tuna kei jong ama mina hung ding thei kahin, khohtah a hiche ponsil kahin sil hi kaseidoh nom ahi achaina. Maram Don Bosco a kakimu niu chun, ama hi jacket cha thethu khat akisil, aki-ai. Pon khat saipikhup khat aki-o kit in, he o lim kilah u te ti. Ahile lim kilah diu le, napon chu koi ta ti kati le. Ahipoi he o hiche pon hi, hoilai hijongle, ken jat le nam ngailutna hetna a kabol ahi, kakoi lou ding tin, lim kahung kilah. Hia chu hiche jat le nam pon ngailutna khat nei, kageldohna le tunia mipi ho masanga nam jat le nam angailut thudol thu jong hetjing ding khat tia chu, keiman jong kangailutna khat ahi jeh a chu, tunia hi ama kin geldohna inei nauva hiche ponsil khohtah a, hiche nikho a jat le nam angailutna thusim dol a, jat pon ana kisil chu geldohna jong kahin bol ahi, ti chu channa kahin sei hin tin, Pathen in kanu le kapa hin, insung mite hin, khosung vengsung, ibonchauvin pi le pu ho, insung mite ho jouse, lhamonna le umpi, na umpi jing tauhen, ti chu chomcha kahin sei hin tin, seikhel, seilhinglel kingaidam taute, kakipah e. Vision seitu hi atamjon ana het lou diu ahi. Vision seitu hi atamjon ana het lou diu ahi. Hung kisem lona hi hile, society sunga education lam hihen lang, social responsibilities ho hijongle, hiche hi khangthahte koma impart bol ding, seipeh ding, themjilna lama tilkhou ding, ti toh tup le doi ana kinei jeh a ana kisem ahi. Hiche hi vision seitu hung kiti lona hi ipi ham tile, Doctor Lamtinthang jong khangthahte a dinga platform ichan gei khat a endorse hung bol, hin khohsah ahi jeh a chu seitu a hung kipan ahi. Tohgon ho hi seitu a hin mun tampi a career counseling hihen lang, social awareness, financial literacy chungchang ho hi seminar tampi ana kibol in, hinla vangset umtah in, Papau, Loipau in, hin adalha uvin. Eiho society a hi, hitobang mi manlu tah hi, thina manna hin nei ahile, anung thop ding hi khangthahte ho akium ji pon. Hiche hi gel a ahile, puna um lheh jeng in. Aman jong, apanna thei chan a pan ahin lah hi, vision seitu executive hon, ama umlou nungin, chan gei ham khat in lhahsamna le thonghaona kanei uvin. Hinla, ama chanchin ho hi, akhosung miten keiho het sanga ahet ana het diu ahi. Imalam jouse a, abol atoh jouse kitup tah le, lolhing teitei dinga tong mi khat ahi ti hi, keihon jong kamu uvin. Ama um ta hijongle, lunggel ngaito, vision kinei ho hi, akitong jom jingin, akichepi jing e ti chu tunia hung kikhom mipite ho anga avel a kahin phongphong kit ahi. Keiho hin bol ding pe ding imacha kanei pouvin, jongle kabol thei pen chu, nu le pa te insung mite a dinga, lhamonna dia taona tilou bol thei kanei pouvin, chule, insung mite in jong, tunung tuma jongle, keiho, nachateu hi insunga kapatna thei um jongle, nahin hetsah jing diu ahi, keiho jong ka um uve ti chu amaho het dinga kahin phongdoh ahin tin. Vision seitu executive hon insung mite a dinga maicham kahin koi nom uvin, hichu keiho phat ichan chu hitante, kipah e. Amasapen in, tuni hiti nikho eimusah uva Pathen thangvahna kahin pen, chuteng le nu le pa, pi le pu, u le nao te ho, Keithelmanbi khosunga hou lamkai, haosa upa ho, tunia kin thempu ahin, ateng le milun jaum, kanaopa Paose, insung mite ho, kapa ahin, kanu te ho ahin, insung mite ho, ateng le namsunga dinga kineppi umtah, kei dinga kapupa, Pu Doctor Lamtinthang Haokip, ateng le lamkai KYA ahin, ateng le dangdanga kivaikhomna lamkai ho jouse, Thadou Students Association, TSA, Sadar Hills minin, kangailutnau, kajanau, kumthah chibai kahin bol uve. Kipa umin, tuni hi, tunin lhansong idohpeh uvin kanaopa hi. Ahin, ningkum tuni phatna, insung mite lunggimna, gamsung lunggimna chu thahbeh in kageldoh in, kapunan, ajeh chu 2019, 18-19 a chun, kanaopa Paose toh hin kana kivop lhon in, kakivop lhon chu athusim jong chomcha kasei nom in. Themjil ngailu kiti jongle, khangthah eiho inam sung u tupet dinmun hin kasei nom in. Khangthah tamtah man theilou, society a jong lhalou, mi tamtah umtan. Mi lah a ilhat lou jeh u hin gam le nam hitah tah, ipi thu le la hijongle, ilung alut tapon. Ahin, kanaopa Pao Khosih, Pao Sih hi kidang tah in kum chapang cha ahi jeng vangin social langa, themjilna langa hin lunglutna sangtah ahin nei jin, hijeh chun 2018 Kangpokpi Christian College muna khun 15 days free maths coaching akibol in TSA. Hiche chun kei TSA lamkai kahipoi, ahilouleh khosung lamkai kahipoi, hoilang lang lamkai kahipoi ti jong seilouvin TSA ho eina kithopi uvin, hiche lai chu athah beh in tuni hin kageldoh in, hitabanga khangthah ho ngailutna jal a panla kipumpeh jeng mi hi hejong kana he behseh pon, tuchan in jong aum hih lai e, ti chu kahin sei hin tin, ama jal in hiche 15 days free maths coaching chu chapang 80 val in phatchomna lentah anei in, hiche a kona chun nasatah in society sung KYA ahin, ateng le akaina Mara muna ahin, pontho tah in lamkaina hung pang jing in, kikineppi, Facebook a jong kakihou jing lhon in, WhatsApp a kakihou jing lhon in, injon pate khat chun, la houlim ho khat chun totna ahin sei jep in, kei hin message kathot jin, TSA thu kasei sei ji le, ahung tot jin, "Long live KSO," pu ahin ti jin. KSO thu sei kina hung le, "Long live TSA," ti kit jin. Hitabanga kivoppi nomtah kanaopan nikum tu phat, tuni kho chun eihin dalha uve. Lunghem jong hung kasan, chuni chun pohnat jong hung kasan, imacha la kibol thei pon. Jongle tunia, a insung miten, aman adalha, kanu kapa teho, ka u teho ahin. Neihin geldoh kit uva. Phone a jong neihin kou uva chu lhingin kala jengin, ahin, in mun jeng tah in jong, ka u nu eihung kou jeng ahile, kakipah behseh jengin, hijeh a chu, tunia hi, namai uva, kanaopa Pausih toh kakivop lhon thudol chomcha kahin sei hin tin, mihem hina seikhel aum le kingaidam u hitin. Tuhin, ama hi, chungvan khopia anomsa ding ahitai kati jeng vang ahin, hah kasa nalai in mihem hina pohnat umdan chu kati ahi. Hijeh chun, insung mite lunghem nahi, tunia pat in hiche lhansong idoh uva pat nahin ol tante ti chu kakinepna kahin phondoh toh lhon a, kanaopa jong alha, adam le tuni hin hin ve le, alha jong dam intin, alung jong kipah intin. Insung mite, ama umlou hi insung mite dingin, khonung le makhoa dingin vangphatna, hamphatna thah beh Pathen in eihin pe tauhen ti chu achaina pen a kahin sei hintin, kasei khel um le eingaidam un, kasei kha ho ahin, jouse Pathen in ajat jat dingin phatthei eiboh peh tauhen ti chu kei houlimna hichan chu hitante, kakipah e. Amasapen in tabang phat pha eipeh uva Pathen thangvahna kahin pen. Ahung dingdoh masa hon jong nahin seisoh tauvin. Kei hin tua hi thu tampi jong hin sei tapong kating. Keiho Saint Vincent 14 batch hon jong, keiho hi mun chom cheh a um kahi jeh uvin kiloikhom ti ga kisukim hi ahah mama in, hijeh hin tampi jong hung jou pouvin. Jongle, tuni loipau Pausih in eidalhah nau kum khat lhinna hung hitan, jongle Pathen in insung mite ho boncha, kanu henlang, kapa henlang, koute jongle lungmonna pe jing henlang. Keiho jong chu kasei bang chun imacha kahung kigong man pouvin, hijongle kaloipa hung toh intin. Hiche hi kaloipa mel a insung miten ana kichen jing diuvin tin, thil khat hi kahin pe nom in, hijeh chun lungset tah in kanu le kapa hung toh henle chun kipah mante. sung hondohna kinte ho chelha jom jing thei a eikoi uva masapen in Pa Pathen chu thangvahna kahin pen ahi. Anina a hiche lai kin a thathei dinga chanvo eichansah uva kin hin gongte ho chunga jong ESF thalheng in kipa thu kahin sei kit in ahi. Mi tampi in ahung houlim ho chu kavet na le pasal ngen ahi in, kachangseh a numei kahi in, chapang neocha kahi in, ibola numei ipi hung ding ham ti jong chu igel mai thei u ahin. Kasei dinga chu kei hi Nemboithem Haokip kahi in, tuletua hi ESF Maram a Women Coordinator katoh ahi in, loi le paite ho deisahna jal a chu ESF te phat mun hi kahin lo ahi. Tuni kho hin vet dingin thil hoi thil pha jong ima kabol doh pouvin, bol jong kabol pouvin. Tui dap khong khat cha hung thil pha bol thei ahi tia chu kahung kalson u ahi in, kahung kalson u ahi kin neite in lungsetna le ngailutna sangpen a neina sanpeh diuvin jong kahung tem uvin. Achaina a kasei nom chu ahile, hinkho hi Pathen a ahi in, Pathen in isopi pau hinkho alah tah ahile, tua hi ikaka jongle kan talou ding ahi in, hijeh chun athupi pen chu tua hing lai chengse ho ikingailut uva, ikitaokop to diu chu ahi in, Pathen in a insung mite ho lungsunga lungmonna, chamna, kipana pe jing tahen, nalungneo lou diu ahi, ajeh chu isopi pau hin thilpha tampi abol doh in, ahin lai sung in. Hiche chu mi lungthim a muchi pha atu in, atu jeh na chu tuni kho hi mi tampi, mi hijat hiche lai kin a hi ihung lhatkhom thei u ahi in. Hijeh chun chapa pha, lungmonpi um khat nanei u joh hi nakithang-atpi diuvin achaina in kahin tem kit ahi. Chapang neocha kihi in, thu le la te ho jong hi agil in akisei doh thei poi. Kathei khamkham a, kabol thei khamkham a, houlim kahin man hichan chu hi intin, kasei khel um a le kingaidam u hitin, kasei kha um a le Pathen in ibon ching keiva dingin eimalsompi tauhen, kakipah e. A true friend is never truly gone. Their spirit live on in the memories of those who love them. A very good afternoon. My name is Glory Pumai, and first of all, I would like to thank Pakotse family for inviting us to be a part of this program. I stand here on behalf of Political Science 2021 batch. Yes, we are all gathered here to mourn the death of our dear beloved Pakotse Chongloi. Death has taken away from us a genuinely warm individual, a loving, good person, a brother and a friend to all of us. It is a great loss for all, but heaven must be rejoicing. We first encountered in the year 2021 at Don Bosco College, Maram, and from then on, our journey of life began. We graduated together at 2021, we first encountered in the year 2018 and we graduate 2021. While today we mourn the loss of our friend, we pay tributes and celebrate a life that was well lived. He was known for his quiet and calm manner. He was a man of few words, yes, yet his presence made the class fun. We really miss him each and every day. He is gone from our side, but not from our heart. He is gone, yet never forgotten. We hope and pray that may he gain the possession of eternal joy from heaven. May God console with abundant blessing upon his family and his near and dear one. Thank you. Kei hi, ahi ahile, tua chu, iti seidam program a chu themkhat mistake um hintin, iti seidam information chu kipe tou lou jeh a chu. Kei hi, ahi ahile, Minthang kahin, kei kahung din lona hi. Laiya hi 20 to 22 batch Pol Science Department kiti hin, chua hi kei hi 2018 to 2021 sunga aloi ho, iti seidam. Eimi chan khompi hen lang, Naga hen lang, Kol hijongle, amaho mina chu hung ding ding kahi in, hiche lai chu themkhat kasei masanga hi. Kahin pat masanga kaga sei chen hintin. Khat dinga inao u hintin, khat dinga ichau, khat dinga itu hintin, kei dinga vang chule kaloi hin, loi lah a loi pha mong mong a, kana nei khat hi, Pakotse hi. Ama hi i um ta le, iti sei dam, mi mantam ta ahi. Ajeh chu, keini hi kahung kimuto masat pen a 2016 ahin. Class 11 a pat a hi BA chapi kahung chai hon, kahin chai khom hon in, Maram a hi. Ama hi iti sei dam, in sei soh kei tauvin, hung he soh kei diu hin. Kei sanga khopi te hon jong he diu hin. Ama hi alunggel khat hi jangpen a che khat ahin. Iti sei dam, thil khat abol a hi jong le, ama hi akim dung don a ngah ding ti ho hi. Ama hi nang hi pon. Kaloipa hi, kanung khom uva pat in kakisonpi uvin. Keiho batch didi chun kakisonpi mong mong hin ama hi. Ajeh chu tahsa lang iti jong le lhingin lunggel jong hi. Iti tahsa neo tu thin ama jong hi. Atahsa len tu thin a lunggel jong alen in. Eisangin lunggel jong alen in, lunggel pi jong akeng thei in. Thil hi ama hi present minded mi jong ahin. Thil hi iti sei dam, aphat a thua thil tan dan hi lou, thil toh dan hi athem in. Hia hi keiho in Maram a kaum uva jong chu sports kabol, ipi ham hilou le kikhop khomna, i u ding them hita ten. Chuho a kache teng le ama hi ahung pan a hile keiho ding hin iti sei dam, relief khat in kanei uvin, keiho hi kakipah ji lheh uvin, ajeh chu ama hin, keiho bol thei lou, keihon kangapchat lou jing seh uva, ama hi kana sol u ahin. Ama na sei jin, iti sei dam, competition ahilou va ahile, genthei na ho hi, iga tu a ahile, anom ngap ji e natin, tuanin na sei jin, chule ama hin kalunggel a, kei koma na sei a mang thei lou khat e, kaloipa hin. Iphatna ding ahilou le, eima tonna ding seh seh a hi, kimanchah lou ding ti khat hi phat seh na sei jing in, ken ipi asei nam ti kana hethem thei ji pon ahivangin ama hin. Hiche na sei tunung a athi hin, athi nung hita jong le, hiche jong kaloipa hi kalungsunga chen jing jin, athusei ho hi kagel jin le tuin kana hethem tan. Ajeh chu mipi ten ingailut uva, akhosung hen lang aloi hen lang, asopi changin ingailut nau hi, tuni hin hoitah in, koi le imu chen diu jong katahsan tan. Ama hi, Naga hita, Kol hita, koi hile, Maram a koi sei a hile, ahelou jong umlou ahin. Ama hi min angailut dan hi min, ja jong aja in ama hi, ham jong ham behseh lou in hijeh hin. Keihon jong, 2018 a pat a 2021 batch aloi ho sese in, Maram a aloi chan khompi sese in. Ka it mama jeng uvin, bolpeh thei jong ima jong kanei pouvin. Keihon, hilai a, tuni ama lungsong ihon doh ni uva kahung lhat uve. Kanu le kapa in jong lhingsetna neina lahpeh uva. Keihon kaloipa kangailut nau le, keihon kaloipa dinga bolthei nei jong le vang lai a, hiche program a kahung lhat seh seh uve nangho in. Hitia chu alhingsetna neilahpeh diuvin, kanu le kapa teni koma jong katemin, chule iti sei dam, ahin seisoh tauvin, mihem chu thi bat lou, akium poi, koi chu hile nikhat le chun thi tei ding ahin, hijeh chun, kanu le kapa jong, genthei hon lheh inlang iti sei dam, nangni thohhat lheh jongle, keiho hi, a batchmate ho hi, kaloipa u Pauseh mit in neimu uvin lang, genthei ni hen lang, iti sei dam, nangho, nangni in nathoh lel ni jongle, keiho hi panna thei thei in hung pang uvin, nin hetsah uvin ti hi kaga sei nom in tin, seiding tamtah kanei poi, kaseina, kasei khel ahilou vale, kasei lhing lou jongle, kihethem mai ute, chen chu hitante keiho. Amasan, tuni kin thempu, jomtah kin thempu. Chuteng le, gollhang lhakeh tasa, Pauseh Chongloi, anu le apa, angaijing insung mite, chuteng le angaijing aloi agol, chuteng le Kaithenman khomipite le hichelai kikhom mipite, kangailutna le kajana salam kahin pe uve. Kei hi kamin Thangkhomang Chongloi ahi. Chonghang Youth Organization kakiti uvin, hiche in President in eikoi uvin. Keiho organization hi mi banga, media langa lhai lele kahilou jeh un koima het jong kalo behseh pouvin. Keihon katup le kadoi u hi, nang pumpi jeh le kidomsang jou pon tin, kithopi jou pon tin, eiho be hi ahithei chan in kithokhomna khat nei u hitin, hileu hen. Chuchu as a whole, nam a dinga chu thilpha ahi. Phunggol kiloikhomna inei chilchel uvin, thilse in kahepon, eiho kah sunga ikhantou soh kei uva ahile, nam chu khangtou ahita. Hiche dinga chu keiho jong hin tup le doi kanei u ahi. Keiho tup le doi lou chu ahile, nam le nam kikah a, phung le phung kikah a, kihetkhelna a pan lou ding, kithokhom joh ding ti hi katup u ahi. Gollhang Paokhosi Chongloi athu kana ja, kalung ana in. Ama hi ken masang chun kana hekhapon. Anu le apa hi kahepon, anu neo le apa neo vang chu, kei sopinu, ka unu toh kicheng hijeh chun pao hao. Ka ki close mama uvin. Ahile, gollhang Paokhosi lhakeh tasa hi. Aloi apai hon na ngailut dan u kaven hile, loupi kasa lheh jengin. Chuteng le akimanchahna ho, houbung lang hen lang, veng sung level hen lang, CO level jong, CSO level jong le, mipa maitah ahi ti chu akichen. Tuni chan gei hin aloi apai ho changin lhana thu asei jeng u ahi. Aloupi in, thi hijongle ama hi aloupi in, lunglhai aum ta ngei je, athi chu kipana ahipon. Sap hon, chapa chang khat seh hi, meichang khat seh kinei tabang, kipu tabang ahi. Na kap kha da, na kap khel da ham ti hi. Chapa chang khat ho hi, chanu chang khat ho hi, ahi ti nom ti se nom ham ti hi. Lung ana kilang in. Ipi jongle, ama ana dam laiya anu le apa kipana nei. Kum 24 sunga anu le apan avet lhon a kipa lhon, akineppina lhon, hiche jouse chu Pathen phattheibohna, Vo Pathen, hitabang kipana kum 23 sunga kipana le kinepna neina peh u jong chu kakipah uve. Lekha sun khat in, eihon idam sung hi celebrate ibol diu ahi ti khat chu. Ama hi athi lunghempi tapou tin. Adam lai sunga atohdoh ho. Chuteng le aloi apai changa cheng dinga malsomna hi dan ho chu. Hiche joh chu celebrate bol hitin kipah u hite. Tunia panin lungmong tauvin kati thei. Sei chu pai lheh jengin. Ahin tunia pat a na lunggon chom diu jong ahipon. Chuchu thil umsa ahi. Hijongle kasei nom chu Pathen in lampi choma hiche insung hi phatthei ahin boh teitei ding chu kakinepna le kataona ahi, kakipah e. Ana mollemsa gollhang Paokhosi Chongloi. Tuni ngailut hetjingna, lhansong hondohna, insung miten program ahin gon uva. Houbung sunga adeh a mipa jong hi lamkai khat toh khompi hijongle, hitabang thilgon ahin neina ahin, houbung lamkai ho jouse jong atuma invitation ahin bolnau ahin, houbung in jong hitabang thilgon tohgon hin neiya hin boldoh ho hi taona kapan keu hilouvin envelope jong kahin gon tha jiuvin, hiche jeh a chu houbung phat atile keima kahung dindoh ahin. Maban teng jongle, houbung min, taonan, kahin kop jing diu ahi ti hi, kahin phondoh toh lhonin, inneipa, Pu Pasei, hiche houbung in kahin choi u envelope hi, Pakai minin lungset tah in hung lahpeh ding kahin temin ahi. Tuni phat a, chulai mun a hung kalsong, u le nao, kil le kang a, natoh diu tampi nadalha uva, chulai a nahung thei in nachung uva kakipah in, avel in Pathen kathangvah in ahi. Kei hi ahile, Pasei dinga, upa kahi, tuna kin neipa, kin lhansong handoh pau dinga palen kahi. Athi nikho jong chun kahung in ahi. Hiche chu kanaopa hin, chule ka insung mite hin, kachate ho hin, ipi dinga ka u, kapalen hi houlim lou ham ti nahung gel u nate. Ken chan khat la, ti dinga chu Pathen in eipeh chan khat hi kana nei in, along chunga, along koma chu kahoulim lou ahi. Nikho dang teng le, phat le nikho um thei a, hile, chuteng chule keiman sei dinga lom hijongle, sei nange tia kalunga kagel ahi. Hung chu kahung e, apam jeh ma katoh ahi. Kachapa chu kangailut mona ahipon, thi nikho ahi, akoma hi houlim lou ding ti ahi, lekha khat hi kanei kit ahi. Kei hi doctor chu kahipoi, eipao a sei dingin thempu ti ding hi mi jen khat kahi jeh a chu kana chan kha ahi. Hiti ho hi kanaote hin, kachate hin neihet thempi uvin. Keiman thina lom panga kadin a, u le nao kil le kang a, eingailu khat, idam ding dei khat hung a, kalel ding chu kajahcha ahi. Hijeh a chu thina hi kalut lou ahi. Kin chaina ham khat ahilou jongle, kin lut ham khat vang hile, sei dinga lom ho chu sei nang kate. Ti chu kaga seidoh hin tin. Tuna, eida khat, kin chaina eibolpeh pau, Pau Khusi hi, ken jong kana kineppi ahi, boi. Lekha ha simin simin lang, na u toh nakitho hon le hiye, tia hi, kana gel hin, aman la. Aphat lhing lou lai in, eina dalha tauvin, iva kilo ding ham. Hijeh chun, kachate ho nahiuvin, ka u te nahiuvin, kanao te nahiuvin. Adam nalai chengse, Pau Khusi in eidalha teng leu, adam nalai chengse, kilungset diu, kingai, kihouto diu, toh ding tham ding um jongle. Thakhat a idin khom diu ahi, ti chu kaga hetsah ahi. Kanaote ho, ka u te ho, chule kachate ho. Isopi, ichao khat eina dalha ta jongleu. Ngailu lheh utin, it lheh jongleu hen. Mi achesa chu avel a, hung kithei lou ding ahitan, adam nalai cheng ho, chengse kingailu utin, tin khat in ding u hitin, ahung lhung ding itoh ding tamtah um nalai in, iti ho jouse ahi, ipan khom diu ahi ti chu kaga seidoh ahi e. Kachate ho lungleng hih beh uvin. Phale sele, na u um nalai in ahi, nanao khat, alen ho dingin, nanao ahin, aneo ho dingin na u ahi e, kachapa um nalai in ahi, lungneo hih beh un kati ahi, ti chu kaga temna nom ahi e, chate ho. Kanaote ni ahin, ka u ahin, ipi hijongle, thil khat itoh diu ahile, ikihetto diu, iseikhom diu, iteng chule thil chu gon diu ahi e. Chu kaga seidoh gin ahi ne. Achaina dingin, ipi hijongle, ibol ding, ikhoi ding jouse uva hin, imalam hinkho hi Pathen in eigonpeh untin, alampi pi in, kimangcha taute tia chu kaga seidoh hin tin, keima phat chan chu tante. Ngailutna neitah a hung kalsong, chapa, Pau Khusi sung sanga, ngailutna le hepina dimsetna, hung kalson, pi le pu, nu le pa, u le nao, sopi, loi le gol te ho, abonchauva kipana kan. Tuni kho hi, tun sanga phat mang hon ana sei ta. Chapa pao kasei. Ana mol len nei kho ahin tuni lhan sung man. Hiche chungchanga, ama ana boina chungchanga, asei thei chan, abol thei chan, atoh thei chan, tha le jung a pang thei chan, neina panhu uva, neina kingaipi uva, neina hepi uva, tuni chan geiya hi hahsatna, boina ho a kona jona um thei hi, nangho a kon ahi ti kaga phondoh nom in. Chule kasei dingin, themjilna langa lamkai chate naote ho nahiuvin, chule khosung haosa ho, chule nute kiloikhom ho, chule KYA kiloikhom ho nahiuvin. Hapanin napang uvin, hichan gei neina gondoh. Kakipah lheh in. Adeh in, ipi hile, case dungjui uva, chapa molliamna chungchanga chu kasei dingin, ami asa jong chu matna ana umlou ahi. Ahivang, sei thei bol thei ho, chate naote ho, thahat haosa upa, nupi kiloikhom ho, KYA ho, thahat. Hitichun, phailang ahin, hoilang ahin, kilhai suh, kilhai to jong Kangpokpi. Amaho thahat vang. Sei ding, toh ding ana kitom. Chule, agel lha ding, atong ding, atham ding ho jong Pathen lungset in, eimi jeng ana hi. Amaho jal in jong, chan gei hin, tohchaina hi ana kinei thei. Kasei dingin, kaga gel a ahile, tu masang, tua kachapa chun masang chun kum ijat na kum ni kum thum masang chun Motbung a hin, mi khat ama tabang chun gari in ana tong kha in. Gari in atoh kha na chun, police a report apeh uvin. A proof pe a, keihon i kalo diu ham ati chu kahin gel lou. Kalungkham lheh jeng in amavang, atong atham ho chu, mi in ani, alen pen pa ti ham ale, Paominthang, Paolamang, Khongsai sa ahin, ama noidoh a, Dongil. Ama noidoh a, kile Khongsai sa ana kit. Amani thahat jal a jong chu, hichan gei hi, tuni gei a hi, kikhop khom uva, tohchaina, chapa lhansong phuna hechaina inei thei uve. Pha um lheh jeng in, hiche hoiya kon ham tile, Pathen thahatna kon, nangho thahatna kon lou ahi, Pathen thahatna kon lou ahi ti kaphondoh nom ahi. Kasei dingin, natoh phatna ho, toh phatna tile, masang bul lai chun tehse hon, cha chung ham, tu chung ham a toh phatna ati uve. Tu khang hin, Bible hilou le Pathen hon, dan dungjuiya hin, nikho nanung lam ati uve. Nikho nanung a hi, toh phat man jong hi, tahsa mihem a jong kisan ahin, lhagao a jong kisan ahi, lhagao a toh phat man chu lhagao a san ahi, tahsa mihem a jong kisan ahitai. Mit mu thei jeng in jong, ni le thum tah jong hi, keima mit tah in kamudoh, min nahon namudoh thou diu ahi. Natoh phat nau chu, tahsa a jong nasan diu, lhagao a jong nasan diu ahi ti chu, nangma ho le nangma ho naga san jeng diu un, natahsan na nanei jeng diu un, kaga sei in ahi. Kipa jal a, san chu kaga sei hin tin, mi banga houlim thei hileng, ngeitah a kasei doh ding tuni houlim nei. Houlim thei kahi lou jeh in, sei ding, sah ding jong kahet pon. Kipa jal a san chu kaga din hin te. Kipa e. Masan, tuni kiti nikho hoitah eipeuva Pathen thangvah in hen lang. Chule, tuni hi iga seisao jep le achesa kum 2022 kum chun, tuni hi insunga dingin lunghem ni hilou le, puldou ni ana hin. Jing jongle Pathen loupina ichan jal uvin, hiti chun damlai cheng ho jouse jong tuni kum khat lhinna lhansong hung doh thei dinga Pathen in hinkho te ho le phat ho jouse eimusah kit jiuvin, avel in Pathen thangvahna ipe kit uvin ahi. Chuteng le, achesa hi isei ahile atahbeh chun lunghelna ding le lhasetna dingin chu ahi. Tuni a hi, lhiso talou ding, kipa thu hi, hithei chan a hi seijoh ding khu ahitan, mihem akihi jeh chun, akilungneo na kom jong um da ji poi. Adih in hiti chun achesa phat sungin jong, hitobang boina ahung um a pat chun, loi le gol hihen lang chuteng le mun chom chom a kon hijongle, kithopina ahilou ahile, ama vil lou hi koimacha jong um tapon. Hijeng jongle kachim tai kakhop tai tilouvin tuni kho jengin jong aloi agol ho ahin, chuteng le, kiloikhomna chom chom ahin, mun chom gam chom a kona hijongle, houbung sung hijongle, hiti chun, ihung lhatpeh soh kei uvin ahile nangho chung jouse a jong kipa thu vel kasei kit in ahi. Sei ding tampi kagel in, kahung dindoh le kalungthim bei soh kit jengin. Chuteng le, adih in, achesa phat chun, kei jong insunga kona, mun chom a chu neidoh kahitan, hijeng jongle kanaopa ngailutna jal in, kei classmate ho kisan gei in jong hiti chun, vilna ahung nei uvin amaho jong kaga vil mu sao sao in ahile kakipah lheh jengin. Tuni hi, achesa phatna lunghel puldouna ho gel talouva, kanu le kapa te ho hijongle, adih in kanaote ho hijongle, kipa thu lang joh hi kiha sei le hoi inte ti chu kagel in ahivangin, numei lungvang kihi jeh chun ilunggel bangin imacha kiseidoh thei ji poi, eina hethem uvin lang, tuni kahoulimna phat chomcha hichan chu tante, seikhel bolkhel um le kingaidam taute. Amasapen in tuni kho a ahung kikhom jouse kipana chibai kahin bol uve. Tuni kho hi kalunggel in itih tah le golvah hiloule service sam khat nei in ha bol ki-eng bol in kahoulim dem katin ahivang gelphah lou tah in tunin kahung houlim a sei ding jong kahe tapon. Ahivang dingdoh lou ding chu phamo kasah in, kei toh kisin pen ahin ama hi kanao hi aphatna ngen ngen nan seisoh tauvin. Aphatmona tahtah aumin, phat abol jongle aphatna phat, phatmo abol jongle mi sanga chungnung kit ahi. Insunga kakisin honna ahin, ama hi mithi, polteh tua hin khomang simple tah hin ti ho ahi jin. Kei hin naphal tu e katin kaphoh phoh jing jin ahile. Kalhuhbu hi branded na hi nahon polanga hoithon nadei uvin kei lhuh hi branded na hi eiti jin. Kakinahna jing jin in insunga hin phona ding aum hih in ama hi kiphalam tah in aumin. Kasol le, kasol le jing jin le ama hin nang hin nei noise tai nei mu mana nei phoh phoh e ti jin. Ka u te, ka nu, ka pa ho hin, nao, nao bou tiuvin kei hin, khu, khu pau kati ji e, pu mina bou kakou ji e. Kakipah in tabang nao kana nei kha e. Ka inkote khat in asei le, ana peng kha hi, ana peng da ngal hile tiuvin ken vang. Chomcha khat aum sunga loi le gol angailu tampi ana kikoi hi, kakipah in kanao chunga jong. Chuteng le apolna hi themkhat kasei nom, kisil ding ahin kana jol jin. Nei kisilpeh o, ti chu kachohpeh ding kati jin hi. Hibang mihoi hi kisil khoh ngai em tia jong hi kahoi a, kahoi hi eina ti jin. Ahivang kajol jol jin. Tuni nakisil lou le insunga ikidel diu, mi jah jah na jachat e kati jin le. Lunghang tah in, ani na kakisilpeh uvinge, eiti kakisil jin. Aga kisil a isem tup le ahoi a hoi kit jin. Mihoi tah hin ka it dan dan, kalunghel dan dan in insunga hi akisinpi pen a u te keini bou kahi hon in. Aneo a pat kan sei chop melmul din neina ngaithem uvin lang. Apen a hin kana kipah behseh in. Kanao hi kadon ding jongle a e eina sopsah jiuvin. E kasop ding bou kadon thei ji e. Na bodyguard kahi kaum laisea kana tin chubang chun ama hung khanglen in mi toh hung kidel jin. Ajo ji lou te hung kap ji a kalainat a kalhaida a pasal jongle kana kikhet topi kha ji. Ama hi. Tele ama hin he o jong eiti lou. Hei, hei, eiti. Khaile nei them eiti jin. Ningkum December a pat chu ama hi hilou ati kanao hin dan kagel, kagel jing le. Athina a jong chu houlim ding kati le, kei le kei kakithang tom in. Nakipah ni a houlim dinga kigo a, kakineppi nau, kakisonpi nau nahesoh kei in, kahoulim lou hile nasoh sen katin kana lhang in. Seikhel tamtah kana nei ding hin mi jah a jong neina ngaidam uvin lang. Atile ama umchan hi. Ti tabanga hi kadindoh kha lou in sei ding jong kahet lou tuni kei dinga apat ni hin kakisin khom hon kasei teitei le kata ha enga kahung ki-em bol hin kahaimil ta sei kasei u. Kichi kin ni a chu kei kamit mi kap kanu toh kap, kap ji, kap, kap ong chu kamu da jin. Kanao hi ka it ji hin hoilang hile chena ding keini kakihouto ji hon in. Ka support ji hi abol jouse ka support. Mi toh kidel lou le, kidel deh he. Kidel in nakidel nom le eivang insung tongkha hi in. Nachanga na, nasuhset lou le nakisem phat ti koiman nanung kanthop lou diu he kati ji le. Ipi nalungneo ham, mi khat kahi vang a mi 10 kahe kei hi ati jin. Apol ja bou chu insunga hi lunghanna di ana um jin ama hi kiphalam tah in ti chun ana um jin. Ningkum a alungmot dan ama hilou dan chu gentheina thoh chu kagel le kapuna in ana kithoh hu hile katin. Ningkum a chun alungthim chu ama hilou ahi de kati di tua hi kagel le. Thil khat abol jongle, akoma thil um jong chu hoilai um tam tia hin doh ji chu. Tin jan jongle hin ta hi vah le le, jing vah le le tin i im lou le, i hung suh kha hei hei ta i pham ti le ei limsah kit ji lou. Kalung a mi lungthim phalou nei, mi imu nom nasuh kha ji kata le. I kha khom le nom e, ka imu thei ji poi, ka genthei atin. Jan khat hi kidang tah in ahung peng khang in, "He nu, he nu, nga he, nga he," tin kei jong katho a, kahou lou ding hin, hiti dinmun an pha ti kahet lou jeh chu kana don lou in. Kanao hi ima jouse a ana thanom in, dammo hen lang lum jongle khat in lai chu boi ti le lhai doh ho ho hin. Nang hi insung in kakinep, kinep jong kakineppi pi nom tahe, nang pa napol toh jaja nom e kati jeh ahile. Ipi ta nei kineppi le lham, chung, thangvan ahsi khu ve le chun lhathah em banga ka em jing jing le jong eina tin. Iga lunghan u le golui pao ho a, iti se, golui pao ho khu ahin sa ji in se lung lhai lou jen o ti ho tabang. Lungneo hi bou hi eina ti ti jing ji in ama hi. Tua hi eiga dalhou hi kagel dan in ta jong hi mun chom a hostel a ama hung lou lai dan a kakoina lai hin ama hi. Akin ho a, iboina ho hi anopna in jong kala in. Pathen thilgon gon hin, chijan to kan sei phat kit ding ahi. Ka sei sei jing ding, ama kin hi avel a umlou ding tan ka sei sei jing ding. Mipi ho jong ka toukhom e tilouvin, eina ngaithem uvin lang achaina gei eijao uvin tia kahung tao. Chuni lha hin, jan seh le na Bible sim hi ka ngai ji jo, kei hin ka imut ji lou lai. Ama hin, jingkah le hin ha, brush ho ahung kibol ji hin, ahung ji in. Jan lha ka sim chu ka ong ngei nam iti ham ti ho, ho eidong ji in, apha nai, apha nai. Chijan chu a Bible sim o ka ja lou hite, ahivang. Iti ahite o kati thouvin, iti ti ding hi kihelou. Pung 3 makhai bung hi ba, pung 4 lang ahite, call ahungin ka la ngam hih in. Thilpha hi hinte tua kicall kata ka don lou hi, ahivang. Call chu ka la talou le min hung thou tauvin ka che phei in ahile. Ka nao ka mu chu, ka lu chu tapi pha jing, ka ngol jing. Ahivang numei dang banga kap ma peng loi loi ka hi pon kei hi. Ta chun ka khoi le alum nalai in amai ho ka jul in. Guhthim a chun ka touvin ka nao mai chu ka toh in lum nalai. Taona ka mun Pakai, nei thilgon peh u, iti ka thoh diu ham ipi tam kana tin. Keiho nei pui tha, nei la tha tauvin. Ahilou, chikhel in lungmonna nei hi. Nei pui lou le akhel in lungmonna nei piuvin insung in katin Pathen lungset in tuni gei hin kap loi loi peng loi loi in ka ngai pon ka lung amu in kei ka gel in kei jong phat khat le che ding ana che masa ahi tabou katin. Nei ngailutpi nau le loi gol hi khosung mi houbung sung nei ngailutpi nau hi ka in ka ten ti gel ding ham vang kei hin kei dingin ka mitlhi nei thehpi nau tabang ka la in ka kipah in. Sei sei jong leng ka sei chim lou ding chan chun chai tange. Kei chu kahung kilhah diu. Masapen a houlim chu ka u lenpen pa bana hin. Ama chu BSF a hin, SSB hin. Houlim chu bol thei behseh lou. Cha chu seidoh lou tam kati hin. Thim lheh pouvin. Bana pa chu hile, alenpen pa ka u hin. Ama chu kipa thu sei dinga, ajona koi le. Het ha, het lam hung nga le nang phat koi kati le ka tu jou thei in. Assam Regiment ho hin ama chu. Ahile. Ajona langa nang phat di ilo diu tan le, tua ka sei chai tai ti le kichai. Aneo lang ho hi ina kium le im jong kinei. Ahivang chun program che dan ma chu kijep tho ahi. I phat phat na la di dan ahi. Hijongle jon langa pa chu conduct pon hen la kisei ahitai ti ahi ma chun. Ka kisei ahitai ti ahi. Ajona pen a kipa thu sei chu ama na kisei ahitai. Ti chu sei lou ding ahitai. Ka gel a ahile. Jom in Pakai in eipeh hin, Pakai in eikilah kit tai ti khu hi ding dan ahi. Mi ihoulim ho chu ka ngai, ka ngai a mihon eikhoto dan ho le eingailut ho dan ho ka ngai le. Mi lai tah thi pha di dan ahi. Thi khat cheh kipa soh kei ahin, min imacha louva insung noh phasah te, asagei a hina thi khu hung thupi lou di dan. Ahithei le mi lai tah thi pha jo di dan, thi thotho te hin kati, ka gel lou khat um. Tunin jong, ken kho kasah pen tah hi, eingailu lou koimacha um pon amaho hi. Ka kou jou lou ding pa phamo kana san. Anikho jong chu ni sagi ni get lang set pi hi bou jong hin. Ka vet le, kei vang chu muk langa ka um jin mi hung chu ka ha het pon. Ahivang a ina um hon ka hung teng le sei jiuvin. Ahung lou koima um pon, khosung mi, lhangsung mi, teng le gam nai nai gei, sah lang in lang lang in. Ka ven ahile, reception a chu ka vet le. Mi jouse, hiche kin a ka kou jou lou ding pa, phamo kasa lheh jeng in. Hiche kin a chu kakou soh kei ding ahile, in le lou themkhat kinei jong kala toh lou te. Kin ibol jai dem, khonung te mi in bara um dem chu kadat thei. Hijongle tuna hi kasumil thei lou. Khosunga haosa ho hin, nute hin, khangdong ho, kivai ho hin, vat avat na lamkai ho hin, tengle houbung jousea lamkai ho hin, tengle Kangpokpi a jong tabang chun nute lamkai ho kouvin, tengle Molnom langa lhang langa hin kala houbung in a ho kikouvin. Eiho hin December le January kin nei dinga ikoi jun mi jong tamtauvin, kin a kin hi tin akimat jeng in ahile, mi hi ahung theilou jong tampi um din, hijongle kahethem in ahung ho jouse chunga jong kipa thu kasei ahi. Ichapau hi tuhin keisen kamansah ahipon, eihon ikimansah u ahitan, amang ahitan. Ahin dan hi, aneova kum 3 ahi laiya chu MC a pang ahin. MC ho chu keiho veng ana kilhon u. Ama jong MC corporal kisah ahin. Sepai ho hung phat phat le ama jong gajam ji a, thup noi kisel ji. Kum 3 ahi lai ji. Seikam jong chu mong le, "Sir, chu donut nei po," ati. Iti nang nilhah se le, ilangai pi nabol ji na. "Sir, duty kadin ji e," ati. Kum 3 ahi lai. Hitobang chun Seikam jong chun angam sungin ahung khanglen in kavet le, eiho khat jong school phatah tah hi aumin. Chapa khat seh ahi jeh chun uten lekha ahil thim jongle kithoh thei hi. Alekha hil seh uva kholai len jong lenna ding kihelou. School a cheu le hung le, kholai a len u le, hitobang chun kavet na hile ama hi, in a um hen lang hile, ki control jou lou te hin, school a cheu le phatan, katin, class 5 achai hin, Pangmol a kakoi in, koi uva ahile, tahbeh chun abol dan chu kavet le kalung alhai jin. Hiti chun Pangmol a kakoi uvin, phat sen ka kavil uvin. Aneo pen hi toh kitoh hin kisih nam ji jong ahipon. In a um ahile, twikai a kho asil uva, lenpi tah ahitan. Asil uva, ahin soldoh ji uva, chunga khat atheh ji u hin, tia von avonpi u hin. Ama chu kholai a chu kakigol lhansah tho, insung ding kichapansah kit in. Tua houlim nu, a u nu chu ama seba bol ahin. Avon anet jongle, anen tai tia sutpi uva, koipi uva, tha ahin vonpi u hin. Hitobanga chu hung kisah lhon in. Ahin, kavet na ahile, Pangmol jong chun, phatah in warden hon asil uvin. Von hoi dong dong, tengle building a um te chu, von pha dong dong avonpi u le. Ahung kile lang teng sandal, amu kikan ho, plastic a gen kisem ho, tengle avon jong chu pon nem num in, mi a toh kilheng lheng ta, pipi ta, mi ke talou, hung kit ji talou. Ache teng hita chu abol kit nauva ahile, visit program te akivet u le, avon jong nom gam kit ji talou. Boi vang boi, mi boi khat vang ahi. Apen hin palal sei nasin jou diu nam ti, atil ave nasin jou diu nam ti. Chapang hi va jong pen lha lha. Kikhel la tah khat vang nei. Matric abol diu jong hi, in a kona abol diu chu akidei pon. A school uva hi matric bol thei ding chu mi 20 pass hi dan uve. Ahile, ama la olmo in kisum be lou. Ahin, Phaiza coaching a hi, lhakhat na hi 20,000 ti. Hilanga khu um hen lang, hostel sung um hen lang, matric chai gei chu hung bol leu, phalhen te kati hi ken. Akikoi jin, aloi mi thum toh ahi, Pangmol a kaipi ho. A fee chu lhase a phatah a kipe in, amahon phatah a hilou hin, lha li tabang matric achai gei chu phai langa um ahin, in a jong kiumsah man lou. Ahile matric ahin chai kit le Calcutta Football Academy a kache ding tin ha, nasatah in complain ahin bol kit in. Ahipoi, hiche hin football peh ho khu phat chom ahin, lekha joh kiha simin kati uva, u te school thei thei jol uva, nana kajol lhah kit uva. Cha chu Maram langa kai dang mai. Class 12 ahin chai kit na ahile, sepai kakivet be ahin ti kit. Kimo vet hin, sepai ipi ding ti ham dei chu dei dei na, hijongle, chomkhat lekha sim ding lang ti pang nana dei kati ke. Lekha BA kisim hen lang le, hoi hung pu in tin, ipi aban kisei nung ta ham. Ima kihung lou dei tin, ahipoi. Le sepai pan ni hen lang, ipi bol ding jongle. BA chu chai phot chu pha ahi, kati. Among mong a nang naneo a pat na boarding a kikoi a class 12 nachai a sepai napan chu gel in kitoh nasa ahi, kati. Nei vah jou lou diu ahi ti. Sum lang chu gel hih in, nangin lekha lang bou nagel le sum lang chu kihou kit tai kati kei chu. Ahile coaching la nge tin. Nom mong mong talou BA sim chu. Ipi coaching la ham tile NDA coaching kala de. Hoilai la ham tile la dong het kit lou. Ahivang BA sim nom lou phat chun kahol in, Churachandpur langa kagatha in NDA coaching khat chu kamu in. Ahile, kagatha in, abona mi asese jong lhinga dinga eipeh sah in. Langa chu kagatha le, kho le, loinu Nemboi ho loi toh hung khe maithei, hung khe kha maithei. Hapta ni ham aga um in, KNO ho le KNA ho meeting a ana jao dan e. Langa hoilai khun lang khun jao ham le, mo kahet jeh a chu thanom a le kana jao e. Lai chu lhang haosa kikhop nai jong le tho nai ti. Akichep dan vang hi mipi lah vang thanom e chu. Ham dan. Hitabang khat chun ikimangchan. Chomkhat jouvin eihilpa hi kathaset e, ahin ti kit in. Ahi ti mi ma ho pass ihiuva, nahil chu itin thaset thei ham kati le. Sepai ahipoi, ama chu written a vang na pass ahin, oral abol lou ahi ati kit in. Athaset kit a chu mi holpi de ati kit in. Ahile kati kit na Guwahati langa khu mi khat, ana kumsa khat um kadoh le, address eipeuvin, kei jong Guwahati kiche khalou hin. Start tup mong mong ahile kati a Guwahati langa chu kache kit lhon a, kagapui ahin, aumdan hi agam khosa ahi jeh a adat thei lou. Mess fee sese lhakhat na dinga eipeh sah le 15,000 alun in. Hostel jat mun chom a kahol kit lhon. 6,000 la lhakhat na ding chun. Chu sese chu kahin peh chai kei kahung kile ama chu kahin dalha. Hapta khat alhun ahin, akan poi ahin ti kit in. Gam hi asabal behseh in kahe thei hi, asat chu sa tho ahi na. Ama umna chu, kom chu tui khat kisilna ahin, kei jong cha chu kakisil a le kahung doh le sepai in. Ahithei mong mong poi, hitia hi koma, nang kahung doh ding ja adau ahile, imacha jong kahilou ding, kei jong kahung dammo lou ding, tia ahung eu kit le, in langa u John ipi sei vang a chu nom talou, nom mong mong talou, ahile hung doh tan, kati kit uva. Hiche kah hi ahung doh phat na le ipi nabol tam ti le, BA sim tai ahin ti. Tamtah paisa pai man in, Guwahati lang le Churachandpur langa coaching chena. Ahivang ama hi tahbeh a chu chapchang khat hi a chu, ijat sum mang jongle ama dinga hi sum hi um jeng thei e. Maram a kache kit lhon le, Maram a chun BA ban sim tang ati. Father pan, Vaiphei tai ngai hon ati. Kei jong ahipoi, Father. Aneo a pat a nangho kapedoh hin, tu geiya tua hi ama hin, phat chomkhat let jongle nangho ama ding nagel diu ahi ti, kati e kei jong. Kei jong pao kihe behseh lou hin, Father pa, Father akai nangho hin, Hindi le English ahe lou hin. Hindi le English chu ken kaha bol thei lou, akichop khom lou le thei lou ahi. Amani chu pel ngai jin. Manipuri le Nepali hi bu neh na kham kahet ahin, khulai le na kham. Hindi le English chu kahet kit lou ahi. Hichu chu hal teitei ngai ji Father pa te kihou le. Hichu kahin hal a, phatah a kahin bol le. Na ve nau te, katin hapta li nga sa uvin. Chuche chun Pure Science chu department chu khat a-ong e, ati lai, ong lai chu kan het lut kit e. Ka ve na hung sim tan. Ball peh chu hoilai a um jong an del lai. What sports a, agel kho, ama luma agel kho, aloi ho, hom tho lom ke. Ball peh thim jong ahi pon, lunglut ne. Lekha thim jong ahi pon, namna ka bol uva, ka sim sa u ahi. Ka ve na ahile, mi kiti mo, mi kisei mo ta khat. Ama le ama hi kisei mo. Min amlou le theilou dan a ho kigel mi khat. Tun jong Mao bus pung 8 na hung suh pa kha mu le ka gel doh in. Pung 7 a hung tou pa kha thil thotna ka man jiuvin, avat chu um jing jing a. Hichu nin thot nouvin, ati. Pung 7 le pung 6 makhai kah lah a kha Mao bus a hung tou e. Hichu ka nga jiuva. Ahile thil thot dan u hi ka sap ji ahile. Ama manchah ding a kitalah ji ahi. Kum khat hi kalung akham thim tan, ti dan a hi, achangseh a sopi te man na kati le, aum dan hi. Aloi ho khat hi, apa hi, police hon amat, fee chu che thei talou ahin, lha thum lang ana vah dan ahi. Anungsanga kahet doh ahin, mi lunggel tah vang khat chu tho dan ahi. Ima bangin atahbeh hin hung tamseh hen lang hile, master ho chai le ken politics lunglut le master chai in kati. Master chai in lang, ting le bol dan ate kati. Ahivang mi chapang hijongle, aloi gol in atimna jong thanom khat jong hin tin. Tuni chan gei hin mi la thanop behseh jin. Christmas cha cha la hung doh jin. Lenkhom kibol jongle, tuin akidou jou pon. Ball peh um jongle kithoh jou pon. Ahung pou pou le lhahseh le, achang hijongle, loi gol khat ani toh hijongle, laiya ball ahin kipohdoh a, laiya ball apeh jiu ahi. Hitichun akiumin, kavetna le chanu Nemboi in, lungthim kapsa kahi bouve, mailhai sel in kilang jong, ati khu kageldoh jin. Hitobang chun tukum jong hi, Christmas ahung lhun le, lenkhom in ahin bol le nom kasa hih pen, lenkhom a khatvei cha kache lou. Min, ipi dinga lenkhom tukum najao hih be tiuvin, ahoupung lamkai khat hi a, chana khatvei ana kimu ahi tiuvin, nalenkhom bol jong khu isa asa ngen ngen u hi a, kahung lou e kati. Tobang a chu ahin. Kin vang hi khatvei kum khat lhin hi ga kibol doh le, hung ging gel, hung nom jep dem kati. Nupi ho hi aka loi loi jong le, khut a kilhet le, pasal pi aka jong le, kitong la kin. Jongle, tuni hin, loi gol ho cheng, kikou phalou jong um maithei ding kahet lou. Naho le naho hung kikou un lang tia ihet cha cha chu, lekha ga kipe hin. Nahung soh kei jeh uvin mel kamun. Program a ikoi ho sese jong phatechan phat mun ho nalauvin. KSO ho hin, TY ho hin, teng le program a kikoi jeng jeng ong le hi din huhbin uvin. Ka u in, ajo a Sam le mane kati pa chun, sao sa in program chun. Jo teng mi hon, nadalha soh kei diu ahi ti. Ama thusei sao lou ahi ji jin. Tuhin program kavet le jong lam jong hitan. Kipah lheh jenge ti chu teng le, naopa, U Lamdinthang jong dammo sa sa. Ima gelkhohna jal a team ho hi, ama hin, nahung kalson jeh uvin achung cheh uva kipah uve. Asunga tuni jong aloi gol, KYA hon, What Sports che lai tah hin, eihon jong kitimo tah, eibol ahin, hijongle. Ma ngailut jal a What Sports jong tuni nei op pi uva, teng le, sopite khat jong in lut di khat hung in, chu program jeh a i op pi u hin, jong kagel a le kakipah lheh jenge. Jesu kipa thu vang hi kisei jou lou ding ahin, hijongle, itoh phatna ho, ilunggimna ho. Thi le thi jong akibang pon, tu chunga ma thi mi jouse kasugenthei uvin, kasugim uvin. Teng le, phat lou, phat lou, aloi ho, gol ho, deh deh chu, puna, iti ti, pep se hung ita di vem. Gari ho, hung teng bol ho, chu kavet le, aloi gol ho, kadip cha pe ma ho hi. thingam hela pang tah tah um diu chun, jo le boina bana boina hung soh tham tele kei chu lunggim a ka um kit e. Lunghel lhaset ma la la, ka hung lung, ka lunggim na lang chu eisei kit. Hijong hithei ahi, boina bana boina soh kha ding chu ka kichat pi pen tah e. Tun vang neose chai tauve. Keiho jong mi lim dan jong them lou ding, teng le mi la lha jong kium lou, houlim dan jong kithem lou ding. Mi ahao dom a le houlim jeng them e. Eiti hao le kihao lou, mi banga le them le kilou, houlim jeng jong kilou hin. Seinau a kasei khel u, themkhat a kamin phah khel u, um kha jongle, u le nao, eingailu cheng nahiuvin, hijeh chun neingaidam diu hinte. Anu in jong thilpeh neokhat kanei nom um e tin anu phat gapeh un tin chule, keiho insung phat jong hiding dan le kilom e. Hung temin, hung temin, ipi le ipi dang gapeh doh tente. Chang khat chang ni beh kasei lou le, tabang nikho hi. Hello. Hitabang phat hi um kit lou ding hita jeh in. Sei ding chu ka gel a le, ipi a patna ipi a jo ding chu. Ka kigel, ka gel mo. Ahivangin, phat lam thu ti dan. Palian ho ahin, chute o te ahin. Insung mi sei thei chan chu ana sei ve tan. Ahivang ken, jat chom khat ka sei nom in mo, sei lou khat. Hiche kin ho hi kan gong uvin, ahile khosunga jong kin le dong tam pet hi jeh chun. Hiche hin phat jong ka hapi jou tahih uvin keiho hin. Hitia hi, nikho kilap ding ham ti hi, kana lungkim uvin, ahivang. Hiti chun, naote ho, adehset na, jan lha gei jin jong, choir ho ahin, chuteng le, nu a u lang, adang dang, ka min phah jou lou vang, chom cheh uva. Tiva jouse chu ima ka bolpeh jou jong um pon. Chun kipa thu ka sei. Chuteng le adin insung a jong mi thum, mi li seh ka chen ta jeh uvin. Nang cha chun chen lang, kei cha chun chen ti deu hin. Ka lhasam behseh phat uva hin. Ipi le, chate lah a alen teni, aji teni jong hi pan na pha lhon in, achunga ka kipah e. Amani jal in tamtah ache. Sum le pai jong, tha le jong, che aboi dai tin jouse chun amani pang pang thei. Amani chunga kipa thu ka sei. Tunia hi, sei ding hi ka gel a la tam in ahivang. Sei sei a hile, ilungthim jong na che che tabang na um. Sei hin, ima tam sei ta in ati ka kigel na. Chule phat jong hi kan gon uva pan hi. Phat hi, program hi asao pi asat tai, ti ahin ka kiphalam uvin. Keiho jong, kei jong hi phat mang lou ding lou a chu kana kigel. Hijongle ken, ipi bol thei um talou jeh in. Vat sunga, vat ho jeng jong ka sei, anu ka sei got le chun kan het ni. Vat ho jouse khen bihela kikou hin ahung soh kei ahung lou ti vang chu ka hechen. Ahung lou um jongle, abol jeh hin tin ahung chengse chung jong ven ka kipah in. Tun vat ho hi lamkai, vat lamkai ho khat hung hen lang che ama memorial tu. Uniform hi ka ga pe nom in, nung la pe la chu pa. Kilom e, hoi hijongle, hoi hijongle. Phatah a nahung sanpeh jeh uvin, val ho jouse chunga kipana bel in kahin phong in, chule abanin. Hiche kina dinga artist a kikou Manengboi, ama jong neocha jong kaga honpeh uvin, insung mite. Chi, phatah in hung sanpeh u chu kipah e. Abanin, sunga church choir ho jong, khat, neo khat jong, ima khat ni lang khat kitoh cha khon khat ni la toh ti. Ho jong, se ana kisuhlimnau. Imacha bolpeh thei kanei pouvin, Pathen in phattheina boh hen lang. Hiche phatah in, choir conductor pa lahpeh lang pa. Phat, tila chu phat ni kihom tho vang a phat hi themkhat. Ama thouna line chia chu ol tah khan bol ahin. Tun achaina in kipe tutu jing dan ti Kaimang. Kaimang and friends ho chu musit tan. I kham hi jong le envelope khat na pi lo bo. Hichan chu jo kham kham a hung kibol in tin, bolkhel, hetkhel, seikhel a jouse kingaidam thei kima phat chan chu. U le nao, mi hicheng i kikhop thei jeh uvin Pathen henga kipa thu kaga sei in ahi. Tuni, ningkum achesa January tarik 19 ni a, insunga chapa changkhat seh, Paose, aman eina dalhahna chung uva, ama geldoh jingna, amang theilou, lhansong tuni i hondoh thei jeh uvin, gan thisan a maicham sa kaga koi ding ahi. Abanin, achesa genthei puidouna ningkum in ana um jongle, ahung lhung kum thah toh kilhonna, insung miten vang le hamphat, damtheina, phattheina kanei theina ding uvin, dangka maicham a 500 ga koi inge. Abanin, tuni hiche kin na dinga kin thempu, Pastor Siboi, ama jong pon khat kaga silpeh nom e. Covid ahung kiphon phon a chan chai jo hin, chan chai chai jo a hi, ama hin, tua hi ipi nabol tam kati le, ama hin coaching kabol de tin, ken BA Civil kati hin, MA Civil kati hin, MA chu Delhi le Guwahati khat a Civil kati hin. Ama hin lekha kisim sim jongle, phat hi kiha sumang de, in chen jo, na kingaito le phante ti. Ahipoi, kei sei chu in chen na di jo ahi kati. Langkhat a, in a jong hi ama toh jong ngai pon, nang bol di jong ngai pon, teng le khosung lamkai jong dan na pan ngai pon, lekha seh seh kisim in nang mo seh min lang hin, ti hi ama dinga kana dei ve. Ama hi kiti mo, tah in abang le KY a lhai jin. Abang le hoilang a kalhai le tin. Ahi jong le thanop na ahi jong kho poi kana ti u hen. Christmas masang a chun coaching khat nei holpin, hepan coaching khat nei holpin le kate, atin a unu koma ana seiyin. Ahile coaching chu, tu hi coaching hol phat vang chu ahi jep hi lai je. Ajeh chu December hi coaching kibol hen lang school kai hong le kichai kon lang, chuti kilha kon lang ahin, May, February lang hong kipat lang hin lang khoi le pha de hi kati. Ahin sei kit phat chun kahol in ahile, Churachandpur lang khun class 12 a vang chu umin, engineering kiti ho, teng le clerk kiti ho, bank peon kiti ho umin. Ahile nang BA chai ta 12 a dinga nadei nam phat sumang sa kati le. Christmas jou ding holna te kati ti. Christmas ahung kichai phat chun ken jong kahol le le ahile. Graduate level, graduate na khat coaching ding umin phai a. Hiche dinga chu kigong ahitan. Ahile aman World Sports jou teng le kiche nante ti. Hitia chu hung ngai ngai le, ahipoi chen lang admission kabol in lang hostel ho kisuhtum in lang hin kati. Tua ama 19 ni jingkah a che dan e. Jesu kakibol den lang, World Sports chai ding um den ding che tan, loi ho chu kipat le kipat tan tia kakihou e. 18 nilhah hi in a hongin kakihouvin, amaho chu Bible sim hi uva chu hun langa kiu e. Jan teng le pasal ho hi asim uva, hun a hi den uva, sun teng numei ho hin asim uva, amaho hi kichol jiu hi. Nilhah pung 9 vel a hi hung ahin in a. Jingkah teng le a coaching bol dinga chu 7000 deposit koi ding, hostel a 5000 koi ding ahin. Matah nache jou ding ham kati le kapalen gari katol in tin matah che tang kati ti. Hiche chu kakivailhah nau nung pen tan. Jingkah pung 4, pung 3 makhai vel a hung tho kha uva le lungchung bom ti pha jing. Hitabang chu ahin. Lekha ban sim sanga vang chu tua thusim ngai kisun, ipi ti da civil service ho a na thanom dan e. Ajeh chun hichan gei chu kahung themkhat api pa pipi lekha simna line le kahung kihou dan u themkhat u le nao ho jong helou um mai thei de hin, tia chu kasei. Achaina a chu kasei ngal e, kipah e, chance tante. Thohhat galjona hihen lang lungmon lhamonna dihtah chu Pathen a kon bou um ahi, mihem a um ahipoi ti hi insung mi ihet jing sau hijongle tuni khoa hi athah beh a igeldoh diu kadei in, la dang dang kakiging nan hijongle, insung mi ahin, pastor pa ahin, ahin teisah dungjuiya chu lungthim kapsa kahi bouve, mailhai sel in kilam jongle ti kahin seidoh inge. Hello. jong ei dodal ding aum jing e. Thei kham kham a ka bol ho jong demna le seisetna jing bou. Lungthim ana asei toh thei ji lou. Lungthim kapsa ka lei hinkho. Lungthim kapsa ka hi bouve. Mai leisel bangin kilang jong leng. Sot ding bel ding ken ka nei lou. Doh ding tun ding jong ken nei lou. Lungthim a chol kicholna ding nei lou. Lungthim kapsa sa ka hinkho. Lungthim kapsa ka hi bouve. Mai leisel bangin kilang jong leng. Loipha golpha kati hon jong, panpi puipi ka ngaichat ding. Ei pampai un ei dalha ji tauve. Lungthim kapsa ka nui ji e. Lungthim kapsa ka hi bouve. Mai leisel bangin kilang jong leng. Leng Jesu nei ka hi jin. Thum jou dan ding kisil jong e. Kipah e, Pathen in phatthei boh hen lang. Phat chu ahung geisang thim tan, ken jong ka thusei ding hin suchom ing katin, chomcha houlimna hin nei ing katin, ateng le Pathen henga taona iman diu hin tin. Injouvin, ingailut u isopi pau, Pau Khose, alhan song hondohna kin iga nei tauvin. Hilai muna abanin hung kikhom khom uvin, asei dinga lom chengin aban ban ahin seiyin, chuteng le vahchoi la ngei tahtah jong ingai uvin. Tuni toh kitoh a, ahilouleh tuni umchan toh kitoh a, la ngei tahtah jong ingai uvin. Kasei banga tua hi abana hi, insung mite malam hinkho dinga hi. Kasei banga tua hi abana hi, insung mite malam hinkho dinga hi, Pathen in lungmon lamon apha apeuva, malam hinkho kalthah sona dinguva hi, lunggil tah a taona imanpi diu hin tin, taona iman masang uvin chomcha houlimna keiman nei ing kate. Lekha a kisun khat nahon jong nana simdoh diu katahsan in. Kasei khel lou le, Pa Satkai, Doctor Satkai in ajih. Hile kilom in. Hiche chun thusim chu kana simdoh khan, hitin asei in ahi. Nungah khat aumin amanu chu aloi hon. Songkol a hi kal dingin atem atem jeng bouvin ahi e tin. Amanu chu anom pon ahin atem tem phat un, hiti chun ama jong ana kalsong tan. Kal asong uvin songkol chu akal tauvin ahi e kitin ahi. Songkol akal uva ahile, hiche nungah nu achunga chu aloi ho khat kal ahi. Aloinu khao mong chun amanu mit hi ahin jep khan ahile, ahin het khan ahile. Hiche amit na hi contact lens kiti khat hi ana koi hi ding dan ahi. Hichu akitang lha tan. Akhomu na thei chu contact lens chu kitang lha tan. Ahile akimai le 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 ho, mai la mai doh tapoi ati ne. Ahile mai doh lou phat na chun achung langa kaltou ding ati le la, themkhat asao nalai jin. Anoi langa kumsuh ding ati kit le la, asao gam tamtah pi hung kaldoh chu ahitai. Ahile chuchun lunggim genthei a um lai chun, ama hin Pathen ahin geldoh in ahi kiti ne. Pathen ahin geldoh in. Pathen hi gammang jouse neipa ahi. Ijakai musoh kei Pathen ahi. Ijakai hesoh kei Pathen ahi ti chu ahin geldoh tan ahi chun. Hiche Pathen henga chun ana tao tan ahi kiti ne. Ahile tao jou phat na chun amaho jong chu aloi ho chu toh akal pai pai tauvin, mol chung chu aga kaldoh tauvin. Mol chung akaldoh phat na chun asangkhol kah dong u hoilai, ipi ham, ani kah dong uva chu um ding ham tin athing uvin, ahol uvin ahile. Hiche contact lens mit na kipu ji khomu theina chu amu deh tapouvin ahi kiti ne. Hichun anoi lang chu gahol dingin ahung kum go tauvin ahung kal, ahung kumsuh uva ahile. Anoi langa kona, midang ho hita chu, songkol hung kal ding hung kigo ho chun mi khat in koi khat touvin contact lens hi namansah uvem ti chun ahin samin ahile. Hiche nu chu kipah behseh jeng kei ahi tin aga kilah tan ahi, akiti ne. Ahile hiche chun iti namu ham tia adoh ahile. Kei jong songkol a hi kahung kal gotna, kahung kal laitah hin kamai koh tah chun hiche contact lens chu sihmi khat in ahin pu e ti chu. Genthei tah in sihmi khat in ahin pu tou, kamai koh laitah chun kamu in ahi. Hijeh a chu koi a ahi ham ti chu kahin doh ahi tin ahin sei tan ahi. Ahile chapang nungah nu chun amit contact lens akimu phat in in lam ache tan, apa kom in asei tan ahi kiti. He pa, tunin titi ahin, ka contact lens kamansah in, mi khat in amun, hiche amu pa chun asei dan chu ahile, sihmi khat in hiche ahin pu, ahin lhoh ahi, ahin lhoh pet tah chu ana mu ahi, atin asei. Ahile apa hi umdan chu thil jih them, thu jih them ho chu hiding dan ahin, apa chun sihmi khat asemin contact lens chu apohsah in ahi kiti. Apohsah in, anoi a chun apa chun hitin ajih in ahi kiti. Pakai, ipi dinga hiche hi neipohsah khoh tenten ham? Kei a dingin la neh thei hipon. Kei a dingin la imacha phachom ding jong hipon. Hinla nangin neipohsah jeh chun, pumai ding chu kahitai, atin asei in ahi. Ajih in ahi, akiti in ahi. Kaga seidoh nom chu thil dang hilou ahi. Tahbeh muna hiche sihmi dinga chu contact lens chu aneh thei jong hilou, a imacha jong phachom hilou, apoh jong chu la gih kit. Hibang genthei kathoh ahin, ahinla nangin neipohsah jeh chun, pumai ing kate, atin apoh ahi, akijih. Thil dang ahipoi, tuna kaseidoh nom chu insung mite koma. Pathen henga jong itao diu, ithum diu, Pathen lungmon lhamonna jong eipeuvin tin, imalam hin khu vai. Ahin kaseidoh nom chu ipi ham itile, insung mite jong hin, injou a thu hin sei ho, la hin sa ho, ahin sei uva, ahin sah uva chu. Pathen in hiche hi pujou dinga eigel jiu ahi, eipohsah u ham ti hi, tuna insung mite hon igel diu katem nom ahi. Inkho uva hi pohgih jat chom jat chom akipo ji ahi. Eia dinga chu kipoh nom lou, ahivanga ana kipo ji, ana kipo ji. Hiche ho hi ipi dinga ana kipo ji ham ti ngaito ahile, Eihon i phatchompi ji lou a, midang in ana phatchompi kom jong um si a ta ne. Sihpi dinga chu contact lens chu poh chu i a kan lou ahin, ahivangin aman ana poh chu hiche nungah nu a dinga chu phatchom tah ana hi chu i geldoh thei u. Tunia jong insung mite ho hin i sei bang uvin, chanu thum, nu le pa nan nei jou hun nunga chapa khat a hung peng ahi. Na kipa ding dan dan, na thanop ding dan dan chu ka ga ngaito na hile, aji ajang jong ka hepon. Hiche kipana hi khonung ichan gei ham khat a hi kin chepi jou ding ham tia na gel lai uvin, i ngailut tau, i nauvin, ei dalha tauvin ahi. Tunin i sei jouse u hi thusim tabangin bou che tan, i sei jouse u hi vis ga hithei le i ti bou tan, ahithei ding thil khat cha um jou tapon. Lungset um tah chu ahi tan. Hijongle tuni hin insung mite ho, i sei bang uvin, lungna chim um tah in i houlim uvin, kin i bol uvin, lhansong i doh uvin, i jih nom nom te ho i jih uvin, hiti chun lungna chim tah chun kin te ho chu i bol nom nom te ho chu i bol chai tauvin ahi. Sumil ni vang um ponte, ahiloule ngailutna vang chu um mang ponte. Hijongle tunia i puldouna te ho jong hi akhoh le mang jou lou mai thei hin ahi. Ahivang tuni hin ka seidoh nom chu, Pathen hi toh pukhom ute, chuti hin lang le jang tante ti hi, hiche ka seidoh nom hi. Koima chan lhansong angailut tah, ajipa, ajinu, ahiloule asopi, asangkam a dinga atundoh tah jeh in, tun vang ijakai gel jong geldoh tapong katin, ngai jong ngaito tapong katin, lung jong lunghel tapong kate tin seidei thei ding ponte. Tunia i seidoh nom chu, gentheina, lung puldouna in tu jongle, Pathen hi achom in koi tapou tin, Pathen toh pangkhom u hitin, Pathen toh thohkhom u hitin, kalsong u hite ti ahi. Hichun sopinun la ahin san, lungthim kapsa kahi bouve. Hiche la kana jah a pat na hi, ipi ham athucheng jong ngei kasan, asanu, sopinu o toh jong kitoh kasah in, ngainom tah dan a chu kana gel in. Ijat ham khat jong ken jong kana ngai tan. Tuchung chun, hilai muna sopinu la sa ding ahi tia asei u chun, in neipa toh kakihou hou lhon in, aman ahin sei in, hiche te la hi, hiche la hi, tua kivale le vang hin, hiche la hi i hinkho ahi atin asei. Mi lah a anui lele vang a chu alungthim a chu, lungthim kahna chu um jing chu ahitan. Hiche la hi khatvei beh sadoh le ti chu ken jong pa koma chu kana sei in, ahile sopinun tun chun ahin sa tan, kakipah. Ala sah ho chu, athucheng ho chu i ngai, achaina langa Christa leng, Christa nei kahi jeh in, athoh ding dan kijil jong kate ati tabang. Hiche pa chu, hilai pa tah chu, insung miten jong igel diu hi kati nom. Tahsan cha uvin mi pengthah ahiuvin, ken kapohnatpi pen ji khat chu, kana sei jong kana sei ji. Thi ding hi mihing ahin, accept kabol e, kathi ding ahi. Ahin kathi ni kitoh a, eivui ding umlou hi, phamo kasah e kati. Kaming kate, ahivang eilhem ding umlou chu, hichu kapohnat joh ahi. Mihing kahin akap ding kahi, kana kachunga hung lhung thei hi. Ahivang eilhem ding umlou ding chu kapohnat ahi kati ji. Tuni jong hin, insung mite kavet na ahile, sopipa Paokhosi khonung hi kavet na ahile, Twikhanglen panga neldi chunga khonung maimai ahipoi kati nom ahi. Twikhanglen chunga, neldi chunga khonung chu twi ahung kinon tengle khonung ho chu neldi chung hi chun nel in asumang ji, asumang ji tan. Ahilouleh hui ham khat ahat tengle neldi chung hi jeh chun, hiti chun hui in alhoh tengle khonung chu kiholmo ji tan ahi. Ahin tunia sopipa Paokhosi hi kavet na ahi. Akhonung hi igel phah louvin, song chunga khonung tabangin kagel in ahi. Galngam khonung iti jiuvin, hoilang ham khat a um e atiuvin, song chunga akeng khonung akimu e atiuvin. Ken vang ka mu kha pon e. Ahi ipi ti le, song chunga khonung kimu chu mo man talou chi chu. Huijin sem jongle mo man talou. Go ju jongle su mo man talou hi. Tunin ka ga ngaito le, sopipa Paokhoset hi hon chapang cha ngaito uva, imalou khat nai na ngaito uva, akhonung hi song chunga khonung tobangin ka ga ngaito hi. U le naovin i kanau ei lhem uvin, i puldou nau ei, ei puldou uvin. Hiti chun, sa le langa kem phah lou lou, hoilang langa konin jong um kalson ngailut thu i sei hi. Ahile cha hi, hiche ho jouse jong hi gel puma, i kilhamon diu lou ham? Pathen cha hi ti ho jong i gel uva, i kilhamon diu phat chu hita lou ham ti hi. Achaina keiya ka ga sei u hintin. Bible chang khat seh seh hin sim ing katin, kan simdoh jou teng le, mipite jousen, insung mite dinga hi, Pathen henga taona i manpeh uva, i taonau achaina keiman kan sim ding, maicham lhandohna jong kan nei tha ding ahitan ahi. Bible chang khat in sim ing kati. Jeremiah bung 29 chang 11. Ajeh chu keiman nangho dingin thilgon ho kanei nai, tin Pakaiyin aseijin, naphattouna diu thilse ding hilou thilgon ho, khonunga nangho dinga kinepna le nakhantou dingu kahe. Pathen in athutheng isimdoh te ho phatthei eiboh peh uvin tin, ading thei jong ding utin, atou thei jong tou utin, ibonchan keiuvin insung mite adingin, sopipa Paokhoset in adalhah insung mite dingin taona manpeh utin, achaina keiman in sim tang kate. Taokhomna lung tao te. O loupi pen, insung pao ngaitah ka Pathen, kum khat ache tan, ka ngailut tah u, Paokhoset, O Pakai, insunga dinga, nu le pa a dinga jong, chapa chang khat seh ahung peng a, nun jong ana kineppi a, pan jong ana lungmonpi a, sopite chengin jong ana kineppi tah chu ahi. Leiset in khu an um khat le na, ji le cha an nei ja, inchen sa an ding te ho jong, insung mite ana ga jing chu ahi. Hiche ho jouse hi um man talou in, a leiset in khu 2020, January tarik 10, tuni nikho, hetman louvin, alunggel tamtah mite ho jong suhmil man talouvin, alei hinkho ana lhang. Tunin kum khat ahung lhung tai, Pakai insung mite. Kum khat ahung lhung jeh vangin ngailutna ho adai pon, geldohna jong adai deh pon, alungsetna ho jong adai deh pon. Bol thei um talou, kingailu ving katin kilungset jongle ving, leiset a hi thina nei khen ji teng le kabol thei ding ji. Nalhachapu Jacob jong chu, O Pakai, angailut tah a inneipi Rachel in ana dalha. Bol thei nei tapon, songkhom ana phu a, hitia chu ana dalha a, apa henga ana jon chu. Tunin jong hin keihon jong kabol thei um tapon. Ngailut hetchingna song kahin doh uvin, kahin lhan doh uvin. Hiche hi kabol thei sung khat chu ahi. O Pakai, insung miten jong angailut nau vang ding pouvin tin alungset nau. lungsetna kachang un, jingkah a pat na, insung miten,